Un felis mainta, moro moro shona, awe ta 17 di juli, awe den nos mainta, nos ta kla pa duna un felis mainta i awe manera semper biba direkto for di nos studionan prinsipal Don Tigo Kiperi, nos ta desea bo un dushi mainta. Felis mainta Ivan! Sigur sigur, den nomber di Smith and Dollars Coffee nos ta desea bo un felis djerason, pa nos ta un placer, epa, Awo awo awo! Tiki koffie plama aki pa bendiciona. Awo si. Uy, ta cayente. Pa nos ta un placer di ta hunto cu bo un bia mas pa nos presenta bo otro edicion. Muchanan ta cu vakantie, hopi hende cu vakantie. E segun mi e aña aki hopi mas hende a dicidi di biaha. Bo sa dicon mi ta kere? Por ta, maybe I'm wrong, pero mi ta kere ta pasobra hopi hende a tuma un rato, un dos aña pa spaar. Anto ora cu vakantie bin, pasobra despues di covid ainda nos no a recupera, binti. 21, 20, 22, no. Anto mi ta kere di aña pasa pa awe nan a hasi un spar, dal Hasi un un bon pla, vakantie. ware plaka pa wou tur hende ta baha na katuna. Kon bai Andrew? Felis mainta koleganan, felis Preparando mainta pa na subi avion otro vez. televidente. Sí, e mes ta un dia Ah, awe. pabia na tur esnan cumpliendo aña awe, 17 di juli. Ah, sigur, Hopi hende bayendo ku vakansi of hopi hende riba vakansi tambe. Kon ku bo ke wak, kon ku bo kier pone. Sí, hopi hende ku vakansi. Depende e temporada tambe. Dus tin ku ta den augustus nan lo ta bayendo ku vakansi, tin a bai na komienso dje vakansi eskolar kaba. Dus depende ki ta e temporada na bo trabou tambe ku bo haya. Pero si bo ta bayendo ku vakansi, spera bo spar bon. Y bo ta cla pa enjoy locual bo a spar p'e. Despues di covid en berdad mi ta kere hopi hende no a logra of no no cu nan no a logra nan nan a ripara e motibo pa cual bo mester tin un un fondo di emergencia y awoki bo ta spar un tiki mas hopi pa bo por tin tog e fondo di emergencia na momento cu bo bolbe bek di bo vakantie. Hopi bes nos ta take e risk di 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 bay vakantie bin bek hopi bes plan bashí. Bashí, bashí, Clorox. Pero awor aki mi ta kere despues di Covid nos a siña un les y esey ta e les financiero cu nos tur a siña durante e temporada aki tabata cu bo por tin tur cos pero si bo no por tin un cinco florin den bo saki carson ta dificil. Bo por tin un cas grandi bunita Pero si bo no ta ta cobrando e placa cu bo mester, el a haci e dificil. Anto esey ta e temporada cu sigur nos a siña hopi. Mi mes a siña hopi den e parti financiero e tempo ey, con pa maneha e fondonan cu bo tin. Tambe e stress bo ta manehe manera ok, bo por bay awe Di un caminda. Y bo sa esey ta cosa mi ta kere cu a siña hopi hende esey, pero tambe e e hecho cu bo sa costo di bida no ta un secreto, ta hopi halto. Y el a bira mas halto cu tur e BBOnan cu a bin acerca, haci el cu costo di bida ta ta hopi duro. Ainda, aunke bo kier tin ora pone un dos florin pa spaar, e no ta bay, pasobra placa kisas. Claro, ta tur hende por. E placa kisas ta yega net net of kisas no ta ni yega y ya bo ta, ya bo tin cu warda te fin di luna, manera nos ta cobra fin di luna, of te dia e pago drenta pa bo por survive atrobe. Anto, tin hende tin el e day by day asina. Pero mi ta kere. Nan no por ni pone un dos florin pasobra. Di bera bera si nos wak atrobe, lokual CBS mes semper ta komuniká, bo ta wak e entrada, e porsentahe di hende ku ta kobra ègt bon na Aruba i esunnan ku ta kobra te awe. E ta un echo i e ta un realidat ku hopi famia falta hopi ainda pa nan por sur, ban pone biba manera mester ta. Hopi hende ta gana un sèn pero e no ta yega pa famia. Ami ta kere hopi hopi chesei ta sosodé en bèrdat riba nos isla, tin hopi dje parti tambe ki ta skondí. Pero sigur un hende ku por bisa nos tambe di e kurso aki ta esun di Paloma, plan di bida, finansas den bo hogar. Sigur, si bèrdat no ta tur ora bo ta bai tin e oportunidat di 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 spar, pero sigur e fundashon aki, kaminda ke ta un inisiativa di Minister Geoffrey, tambe ta bin ke parti kaminda ku si bo no tin kon pa manehá mihó loke ku bo tin. En bèrdat mi ta kere na Aruba nos tin un kultura tambe ku nos ta gasta loke nos no tin ainda. Anto esei a krese ku tempu. Anto awor aki por ta bo ta hopi den debe, pero kisas ku e kursonan aki lo yuda bo manehá loke bo tin i mirando dilanti. Pues aki sinku aña ora bo kaba ku e debenan ku bo tin pa no hasi atrobe. No hasi e tipo di kosnan aki. En bèrdat e salarionan ta hopi abou, hendenan tin ku traha dos pa tres trabou. Kompará ku loke un famia Mayornan no mester. ta ei na kas, e muchanan tin Sí. ku bai hasi deporte, deporte tambe Ta tin su kosta kosto. sèn. Pero loke sí mi por bisa Bei ta lès ku ta kosta sèn. loke sí mi por bisa ta ku en bèrdat tin tur esaki, pero tambe tin e mekanismo pa yuda bo. ku loke ta finansas den bo hogar. Mi ta sigur Ivan tambe por kompartí, Ivan en kambio a tuma parti di esaki i ami ta sinti ku. Mi tambe hasiel huntu ku Rogelio. No, mi ta sinti ku tòg, mi ta sinti ku en bèrdat tin situashonnan finansiero difísil riba nos isla, pero si bo duna di bo banda tambe, e no ta e no ta semper wak e negativo, pero tòg purba wak ku mi ta bai sali un dia di e situashon ku mi ta den òf ku mi a hinka mi mes aden. Mi no sa kon bo por menshoná esei, pero ku e persona ta den i i inisiativanan asina lo yuda e komunidat en general, e poblashon ku nos ta bisa ku gran parti tòg ta biba na e nivel di ya ban yam'é pobresa. Esaki por yuda i i i dal un stap bai dilanti. Kisas bera Bo tin ku bai traha dos trabou por ta hasta tene di tres, pero ora bo ora bo ta traha e di dos e di tres por ta bo sa kaba ku mi tin ku bai hasi dos a tres aña pa mi yega na unda mi tin ku yega anto dje nan krea un un base. Entonces esei ta loke nos tin ku pensa tambe, e ta e ta e ta mas e ta fastioso pa bisa pero tin ora ta hopi fásil pa sinta bisa ku ah kos ta difísil, kos ta karo, pero tin ora ta hopi mas mihó pa step up. I i i i wak ku e lus ta bai yega un dia No, i e i ta mihó. realidat, e realidat nos no por skondel. Si No, no, si mi ta sowieso. bolbe bisa bo, ami ta traha hopi ku lokual ku ta Centraal Bureau ta Statistiek, pero den bida bo ta pasa den hopi kos i bo ta siña di nan. Mi tambe haya e les akinan, ami ku Di Paloma? kolega, si, ku kolega Rogelio mes nos a partisipá na esaki, segun mi Ridderstap tambe tabata huntu ku nos. Pero e point di esaki ta ku e ta bisa bo, aha, ban kòrta gasto. Pero asina mes si bo kòrta sierto konan, ku ami, ami ku Paloma ainda tin sierto diskushonnan, pasobra mi ta bisa sierto konan, ami ta hayele ku mi no por kòrta. Por ehèmpel, ta bisa bo, bo no mester di internet. How no mi no mester di internet? Ya, den Esa, e den ki muchanan forma, no? tambe no buska internet, ora bo ta spar plaka. Ami no ta wak asina. Awendia muchanan asta ta haña informatica na skol, nan ta duna bo opdracht bai buska kono bo tin ku usa internet. Paso, por ehèmpel, wak un bibliotek mes ka hopi kos ta bayendo digital ku bo tin ku buska, nan ta bisa bo bai lesa un buki den, e ta wèl war ku ta great pa bo hasi esei, pero tòg tin hopi kono ku bo ta haya awendia pa bo internet. Asta topikonan kono ku bo ke hasi bo tin ku busk'é. E ora esei ta un di e kosnan ku amo a bisa ku ami no lo kita. Pero esei ta un di nos diskushon entre ami ku Paloma, so nos semper ta papia riba e kos. Pero otro kos ta ku Paloma duna un konseho tambe, si tòg asina mes, tòg ora bo bai kòrta i bo ta wak ku e salario no ta yega Andrew, manera bo a menshoná un di e kosnan, bo tin ku traha un èkstra jòb. Esei ta e realidat. Òf si bo tin abilidat, por ehèmpel den kushina, bo tin ku bende kuminda. Bo tin abilidat di traha konan di man, bo tin ku bende esaki, e obranan ei ku bo a traha, pa e yuda bo. Pasobra ku bo, manera bo a bisa si, mi ta hopi kontento ku Ender ta strek dilanti, pa ku bo keda yora, bo wak e situashon difisil, no ta bai yuda bo. Negativismo ta trese mas kos negativo pa bo. Un konseho ami ta duna bo, pasobra ami a pasa den momentonan asina duro den bida, i ainda kisas, Pero nunka mi no ta laga esaki dominá mi. I mi ta bisa, tur hende tin hopi talento. Usa bo talento pa bo por saka probecho i plaka di djel. Us'é na bon forma, pasobra tur hende tin algu ku bo por hasi èkstra. Por ta bo ta bisa, mi no por afòrt bai traha èkstra tampoko, mi ta komprondé, pero e ora sin ta pensa, ki bo ta bon den dje? Ki mi por hasi na kas mi? Esakto. Anto ku bo por bende esaki awendia? Bende dulse de leche. Bo ta kuminsá si bo ta bon den e kos hasi así. Ah, mi ta djis bisa Ey, i algo. wak tur tiki ora ta yuda bo. E realidat ta así, Andrew, ku ultimo atrobe ku Bureau, Centraal Bureau Statistiek a hasi investigashon atrobe, e ta bisa pa famia e entrada per capita, loke bo ta haya, no ta yegando pa famia. No, Esei ta claro. realidat. Esei ta A mi ta wak e mas, e parti mas, mas básiko. Ku bo por, manera bo bisa, ya, si bo tin talento o no tin talento, bo ta traha, pero kuminsá wak na kiko bo mes ta gasta plaka. Sin ku nos por sa, si. Juist. Sin ku bo sa. En bes, por ehèmpel, mi ta, mi ta kumpra, djis un ehèmpel, mi ta kumpra dos kipashi di, di, di pan pa mi tin na kas pa henter famia, pakiko no hasi un? Por ehèmpel. Purba. Purba. Dus kosnan mas chikito ku bo ta kumpra tur dia, bo tin mester dje. Kuantu kos bo nos ta kumpra? I ora ku bo wak bon, e luna pasa mi no a usa. E ta den kashi ke ta bai. Of ora nos ta bai, un di e kosnan hopi bon ku nos tur a siña den e lèsnan, traha bo lista. Bo bai supermerkado, traha bo lista i mantené bo Keda na traha dje. bo lista. Keda na dje. Bo ta drenta supermerkado, ah, ei! Bo ta end up No ta sali kumpra ku dos biaha emoshon. mas hopi. No kumpra emoshonal. Ami ta Exactamente. kumpra. I no bai kumpra ku hamber. Ami ta kumpra hopi emoshonal den sentido ku ora mi drenta ya mi ta kuminsá yora kaba pasobra di wak e prijsnan den supermerkado ami ta bira emoshonal pasobra mi sa kaba ku ta esaki mi a bin kuné. Hesus. Anto bo sigui ta tristu bo ta traha bo lista van ora bo yega saka dos tres kos ta yega tog. Ta pasa, e ta pasa. P'esei E por shona. pasa, pero tin hopi cosa mas simpel No, ku pero nos e por ta kuminsá e ta hasi pa simpel hasi sí, kambio. pero e realidat ta tambe bo tin ku konfrontá realidat, Ivan. Na Aruba Papiando tin di hopi hende no internet ta un no rato ta no pasá, ta mi haye. kier a duna mi komentario p'e banda aki. Nos Kompania Nashonal di Komunikashon, SETAR, bo por tuma kontakto ku nan i nan ta yuda bo. Bai wak pa bo mes. Si mi ta pagando por ehèmpel shen florin pa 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 dies gigabyte, ora bo wak pa fin di luna, En di e dies gigabyte ke bo ta usa por ta tres of cuatro pa luna. Ke men en principio bo ta pagando seis gigabyte ku bo no ta usa. Anto pakiko no yega na un akuerdo? Kiko mi por baha? En bes di paga shen florin mi ta paga 75 florin of 60 florin of 50 florin. Tin hopi oportunidat ku abo por hasi. Of paga pa siman loke bo ta usa. Tin hopi posibilidat. Abo tin ku hasi hende, anto bo ta bai ripará mínimamente, caramba, tur e tempu mi a paga asina hopi pa mi tin internet i ora mi wak na final di kuenta, na fin di luna ku di e pakete grandi ku bo ta paga, bo ta usa mínimo di dje, ni kisas ni 10%. Meskos ku telefon. Meskos ku telefon. Si bo tin kontrato. Detayenan asina ta hasi bo bira konsiente. Por ta asta bo por bai ku bo ta bo ta kumpra e ora internet bo ta aktivá bo bo telefon. Rekargá loke bo Bo ta mester. rekargá si pasobra e ora ei bo tin kontrol di djele. Asina mes. Pero televidente, promé ku nos pasa pa Promé ku nos pasa pa pa e parti di historia, nos kier sigur di parti di nos di Telaruba, nos kier gradisí tur esnan ku durante un temporada hopi largo a sa di mira Copa America via di nos canal. Pabien na tur e fanaticonan di Argentina, entre otro Gaby tambe, nos tin Edric, nos tin loke ta nos colega. Ke ta? Nan ta cambia segun esun cu gana. Si, si, nan ta cambia. Hopi kide nan ta fluctua, hopi. Pero djaluna nos a manda pabien pa boso, Ender. Si? Si. Pero di di mi banda sigur na tur e hostnan tambe ku tabata huntu ku nos, e komentarista, e naradornan, e sponsornan, Juist. e sponsornan ku sigur awor aki lo ta muchu hopi pa mi menshoná pasobra mi no tin nan, Pero mi no a ke faya kere niun. den Copa A America. kere den esaki, mas ku klaru pidiendo abo televidente tambe pa asina aportá na esnan ku ta kere den e produktonan aki pasobra Si abo televidente no aportá na e komersio, nan no ta aportá pa trese programanan asina den aire. Dus sigur danki, gradisí tur esnan ku a hasi esaki posibel, mas ku klaro gerensia di Telaruba ku tambe ta keda kere den e tipo di proyektonan aki pa duna e televidente riba e pantaya grandi Kanal 23. Awor aki, desde e siman aki, nos ta pasando te dia 20, nos ta bai tin e weganan di Little League ku ta tumando lugar Aya na Kòrsou riba Kanal 23 tambe. Riba nos Facebook page bo ta haya loke ta trata e schedule di esaki. Pues sintonisá riba Kanal 23 awe pa kuator nos bai tin Aruba kontra di Kòrsou pa bou un bes mas. Dus sintonisá esaki riba Kanal 23. Dus kanal Weganan ta gewoon. Olímpiko tambe ta bai kuminsá, no? Weganan Olímpiko ta otro siman djabièrnè, pero esei sí no ta riba Telaruba. No. Esei derecho Pero na Aruba ta lo ta den. Aruba lo ta den. Nos tin seis atleta. Nos tin Mikel Schreuders, Chloe Faro, Nos tin Philip Elhage, nos tin Shania Howell, Ethan Westra, Jus van Aanholt. Eseinan ta e seis atletanan ku ta representá nos isla aya mes na Paris. Djobièrnè mi lo ta saliendo rumbo pa Paris. Ay, bo ta leuk bin mi brasá. Wi ta haña bo falta. Bin, bin mi brasá. Un luna. Aki un luna nos ta wak otro bes. Dus, esei te. Fiesta. Ah, so, no mi ke mi trahe bo foto. Enjoy it. Hopi bon. Laga nos kuminsá di biaha ku e parti riba un dia manera awe den historia. Awe nos ta diesshete di yüli. Nos a kompilá algun informashon interesante ku nos kier a kompartí huntu ku bo. Ban wak un rato riba un dia manera awe diesshete di yüli den historia. Esaki ta Pot of Gold Ranch serka di Comfort, Texas na aña 2017. Nos ta bai bek na aña 1987. Tabatin mas ku 300 mucha atendiendo un camping di misa. National Weather Service a avisá den e anochi di 16 pa 17 di yüli ku pa motibu di yobida e riu Guadalupe lo yena i pasa over i e lo bira peligroso. Tabata e último dia di e camp i nan ta tuma e desishon pa evakuá mas tempran den oranan di mainta den busnan meskos ku nan a bin un siman promé. Riba un dia manera awe na 1987 e último bus evakuando miéntras e riu Guadelupe ya a bai over i e ta keda pegá. Den e bus tabatin 39 mucha i kuater adulto i a keda lastrá pa e riu. Riba e dia aki un kanal di televishon tambe a kapta algun imágennan di operashon di reskate di habitantenan. Na final, 29 mucha i kuater adulto ta keda reskatá, miéntras 10 di e muchanan sí no tabatin e mesun suerte pasobra nan ta hoga trágikamente. E riu a subi 29 pia den oranan di mainta i tabata rònt di un kilometer hanchu. TWA, un Boeing 747 vuelo 800, net un poko despues ku el a lanta vuelo for di Kennedy International Airport na New York rumbo pa Paris, ta eksplotá riba un dia manera awe na 1996 riba Lamá Atlántiko, matando tur 230 personanan na bordo. Net e piloto a haña lus bèrdè pa e subi na su altura di vuelo e ta eksplotá sin ku tabatin ningun aviso. Dor ku e avion tabata ful kargá ku kombustibel pa su ruta largo, e eksploshon a krea un bala di kandela ku testigunan na henter e kosta di Long Island por a mir'é. E tragedia a bin net 2 dia promé ku inisio di Weganan Olímpiko na Atlanta, i kual lanta e sospecho di biaha ku esaki ta un akto di terorismo. Mas ainda, un kantidat di testigunan aparentemente lo a mira un rakèt den direkshon di e avion na algun sekònde promé ku e eksploshon. The Mask of Zorro, basá riba e personahe di e vigilante Zorro protagonisá pa Antonio Banderas, Anthony Hopkins, Catherine Zeta-Jones i Stuart Wilson. E pelíkula ta presentá e Zorro original, Don Diego de la Vega, skapando for di prizon pa buska su yu muher pèrdí pa hopi tempu. I pa venga morto di su señora matá na man di e korupto gobernador Rafael Montero i ta haña yudansa di su susesor Zorro, kende ta persiguí su propio vengansa kontra e man drechi di e gobernador Rafael Montero, miéntras e ta namorá na e yu muhé di De la Vega. TAM Airlines vuelo 3054 tabata un vuelo doméstiko ku regularmente ta bula for di Puerto Alegre pa São Paulo, Brasil. Riba e anochi di riba un dia manera awe na 2007, e piloto ta baha den un yobida moderá riba e pista 35L na São Paulo. Nos por observá riba imágennan di kámara di seguridat ku e avion a pasa bai ku e mesun speed i ta pasa e pista voorbij i dal den un warehouse di TAM pega na pòmp di gasolina di Shell. E avion ta eksplotá i ta mata tur 187 hendenan na bordo i mas 12 na tera. E tragedia aki a bira esun di mas mortal den historia te na e momento aki riba e teritorio brasilero. Investigashon despues a konkluí ku e kousa di e aksidente aki tabata eror di e pilotonan na momento ku nan a baha riba e pista. Arkeólogonan studiante di universidatnan di Dinamarka i Inglatera a deskubrí restonan karbonisá di un pan hòrná trahá di maishi bruto 14,000 aña pasá na un sitio konosí komo Shubayqa One ubiká den e Black Desert panòrt di Jordania den e pais árabe. E deskubrimentu di e evidensia direkto mas bieu hañá te ku e fecha aki. dunando indikashon ku por lo ménos 4000 aña promé ku yegada di agrikultura i a saka afó ku e produkshon di pan riba base di maishi bruto aki a enkurashá plantashon di maishi ku a revolushoná e agrikultura den e periodo neolítiko. Den un entrevista ku direktor di ATIA Herrick Henriquez ta elaborá riba e viahe resiente pa Surinam, kaminda diferente komersiante a biaha pa e pais konhuntamente ku minister Geoffrey Wever. Segun señora señor Henriquez a indica cu Surinam por yuda Aruba su economia den diferente manera. Señor Herrick Henriquez ta elabora con Surinam por yuda Aruba. Nos ta wak ku e ta un pais ku bo por ku bo por usa e hendenan paso nan tin nan tin e konosementu, nan tin mesun idioma i esei hopi di e komersiantenan ku a bai tambe a bai wak ki otro oportunidat tin nan en bes di djis importá pero tambe hasi otro tipo di business ku Surinam. Esei ta algu ku nos tambe a informá minister ora nos a wak tur e kompanianan a bai, e miembronan di ATIA ora nan a contact mi a bai wak esei. Tin vários miembro di ATIA kaba ku tin kompanianan na Surinam. Dus awor ku e mundu ta un mundu digital bo por usa empleadonan einan. Nan tin un unemployment rate basta haltu di kasi 10%. Nan tin strukturanan fiskal hopi faborabel pa kompanianan internashonal establesé nan mes einan. Dus einan tambe nos a wak un oportunidat ku nos sa ku algun kompania a bai lèterlik pa buska hende einan pa traha for di Sürnam pa nan aki na Aruba. Tin algun ta hasié kaba. Dus e parti ei ta ta hopi interesante. E main challenge semper di Sürnam ta òf pa Aruba en general ta logística. Logística di Sürnam, Sürnam awo e e ruta pa produktonan bin Aruba ta Sürnam Trinidad, Trinidad Jamaica, einan nan ta nan ta ta un hub unda nan ta pone tur kos hunto, anto ora un barko ta yen e ta bin Aruba. Nos tin e suerte ku nos ta importá hopi, dus nos ta haña barko un pa dos bia pa siman, wekelijks bo tin un barko ta bin. Dus uiteindelijk E oportunidat t'ei, pero e no ta barata. Ora nos tabata einan a papia over di por ta air freight ku SLM, dus Suriname Airways, pa perishables, pa fruta i berdura, pero tin ku hasi awor un estudio kuantu esei ta bai kosta i ki e preis ta bai ta. Pasobra uiteindelijk e produktonan ta hopi bon, inderdat hopi bon, nos a wak einan e servisio di e hendenan tabata hopi bon I e e e positivo ta ku e gobièrnu nobo ku ta sintá ta hopi willing pa traha ku Aruba. Nan ta wak Aruba komo un ehèmpel. Un isla chikitu asina di ki manera nos ta, nan ta wak nos komo un ehèmpel, vooral den e área di turismo i área di finansas. Dus einan ta unda a kuminsá papia ku por interkambiá ideanan, interkambiá strategianan pa turismo, pa finansas. Ora nos tabata einan, toevallig direktor di Banko Sentral tambe tabata tei pa un otro reunion ku no tabata ser ku nos, pero tòg ora mi a bin bèk mi a komuniká kuné ku wak kon kos ta bayendo. Esei ta oportunidatnan ku tin. Den un entrevista ku direktor di Avond Mavo señora Nathalie Geerman su persona ta amplia riba e resultado pa ku e aña eskolar 2023, 2024. Segun e direktor e tabata un aña eskolar eksitoso. Loke por nota ta ku e interes pa sigui skol anochi ta kresiendo tambe. E direktor ta sigui splika. Nos ta mirando bek riba e aña 23, 24, nos por bisa nos ta contento cu e resultadonan. Nos tin hopi alumnonan cu tin e deseo pa sigui studia, pa un of otro motibo a cay afo, den dia no a bay manera cu nan ta desea, of por ta nan ke djis sigui y upgrade. Nos ta weten e interes ta halto. Loke normalmente nos ta mira si pasobra e dificultad pa bay school anochi y traha no ta facil, ke men pa e alumnonan cu ta cay afo. E aña aki nos por bisa cu toch nos ta tin un bon resultado, especialmente cu e aña di examen a bay hopi bon. Nos a logra di mantene hopi di nos alumnonan den skol i en total di 44 alumno a logra slag, ku ta serka nos ta mas o menos un 50% ku a bai op kompleto. I nos tin alumnonan ku a logra kaba ku algun vaknan, dus nos ta yama esei sertifikado. E posibilidat e ora ei den vierde jaar ta pa no hasi den un solo biaha, pero bo ta hasi kada be, por ehèmpel, dos vak òf un vak. Anto e ora bo kompletá ful bo seis vaknan ku bo ta haya bo diploma. Total di skol mas o menos nos ta kore rònt di 360, 370 alumno nei, mas o menos, partí riba tres aña, dus leer twee, drie ku vier. 44 a kaba den vierde, den examenklas, i un grupo grandi a logra su sertifikat. Dus no ta tur ta bayendo pa diploma. Tin un grupo ku ta bayendo pa logra sertifikat, anto segun poko poko nan ta bai, nan ta bai logra e diploma. Loke en prinsipio ta E semper e prome instante ta pa bo kaba bo skol den dia. Esei ta e intenshon. Pasobra e kon ku bira bin den dia bo tin e ayudo di e mas ora etcetera ku anochi bo tin menos i ya ta den anochi. Dus e tin bia bo ta kansa, bo tin soño ke sena. Pero si bo no logra, p'esei nos ta ei. Nos ta eksistí pa duna bo un second chance, bisa si bo no logra den dia i no give up. Bo por logra bo diploma ainda dor di bin anochi. Continuando cu mucho mas informe, den un entrevista cu Indra Thijssen di Ibiza, e ta elabora riba e situacion alarmante tocante bebidanan energetico, pero principalmente nos hobennan cu ta bebe esaki. Segun señora Thijssen, a indica cu a mira un crecemento di hobennan den edad di 13 pa 18 aña ya caba ta bebe bebidanan energetico y esaki por trece problema di salud den futuro. Indra Thijssen di Ibiza ta sigui elabora. Pa prome cu por evalua, eigenlijk nos mester un miho onderzoek riba echt specificamente e energy drinks bou di hobennan, esey nos no tin actualmente. Pero si bo por wak rond, bo por observa cu hopi biaha, berdad, bo ta wak vooral e youngnan ta esunnan, dus e teenagersnan, adolescentenan ta esunnan cu ta bebe e tipo di bebida aki. Y mi ta wak hopi adultonan young tambe, dus bou di 25, dus e ta hip. Si, pero e peliger ta pa e mas youngnan. Ban bisa, nos recomendacion ta eigenlijk di 13 pa 18 liever niet, dus preferiblemente no bebe, pero si bo ta bebe, maximal un pa e contenido di cafeina. M'a bisa 13 pa 18, dus ke men bou di 13, dus 12 bin abou, no touch ku mes. Pa e contenido di cafeina y otro productonan cu tin aden cu nos no sa tur ora precies kico tin aden. Ta pone riba label si, pero nos no sa kico ta e consecuencianan di uso pa un mucha di bou di 18 aña. Ami mes, como nutricionista, den caso cu nos no ta acerca hopi scolnan, pero si, ban bisa, nos coleganan cu ta haci actividad y deporte, nos no tin un beleid riba esey ainda, pero lo ta bon si pa nos cuminsa wak esey un tiki mas profundo, pero den nos beleid semper nos ta recomenda awa pa bebe hasta ora di deporte. Ban bisa, e awa ta e miho producto pa kita e sed y pa replenish, dus pa bo haya back e likido cu bo a perde door di soda. Dus pero mi ta kere esun cu mas nos tin cu informa ta e mayornan cu hopi biaha ta cumpra coki pa e muchanan of ta duna nan placa tambe. Si nan ta un tiener, hopi biaha ta duna nan zakgeld, papia cu nan, splica nan kico nan por cumpra pa e placa y claro, nan ta bisa si, mester energia. E miho energia bo ta saca for di un cuminda saludabel. Dus energy drinks nan ki berdad ta duna bo energia pa un rato. Despues bo ta cay den un bashia trobe. Pero si bo come saludabel, bo come bo pan bruin, cu bo beleg, cu bebe bo lechi, cu fruta y berdura, e energia ta dura mas largo. Dus bo tin energia pa un tempo mas largo. Y nos ta den temporada di vakantie y Buki di Pret ta informa tur mayor tur caminda cu tin actividad pa mucha rond di nos isla. E buki aki ta un guia pa mayornan unda por haci actividadnan hunto cu nan yiunan durante di e temporada di vakantie aki na Aruba mes. E prome stap cu a tuma lugar ta na Santa Rosa y e muchanan cu ta participa por a disfruta di tur loke Santa Rosa ta brinda. Tambe, den e mesun proyecto di Buki di Pret, Georgino Monsanto, propietario y fundador di Keda Keto, tabata un di entrepreneurnan hoben cu ta traha un producto cu frutanan cosecha aki na Aruba mes. Boekje di Pret is een boekje op, wat we 4 jaar geleden op Aruba voor het eerst hebben uitgebracht. En wij zijn daarmee gestart. Ja, bij Santa Rosa ze hebben we vandaag de activiteit. En dat wordt allemaal georganiseerd door Keda Keto. Zij zijn een, ja, zij produceren ijs op het eiland, lokaal. En dat doen ze op een hele natuurlijke en gezonde manier. En wij hebben hun gevraagd, wil je iets leuks doen voor de kinderen op Aruba in de zomervakantie? Dat hebben zij opgepakt. Zij hebben zelf met contact opgenomen met Santa Rosa. En hebben deze activiteit georganiseerd. Dus wat er gebeurt, er zijn hier een 30-tal kinderen. En die krijgen vandaag allemaal les over hoe de vruchten groeien. En vervolgens hoe de vruchten worden verwerkt tot ijs. En dat gebeurt hier achter mij. Het boek wordt geproduceerd door Stichting Boekje di Pret. Wij zijn een non-profit stichting. En wij bestaan uit vrijwilligers. En wij benaderen, zeg maar, wij vragen ondernemers, clubs, cultuurorganisaties. Het maakt eigenlijk niet uit wat op Aruba, waarvan wij denken, dat is leuk, die kunnen misschien wel iets organiseren. Dus bijvoorbeeld, er is ook een tour in het ziekenhuis. Je kunt creatief zijn bij School the Art, bij Unoca. Nu is dus Kedo Keta, heeft dat ook opgepakt. Dus wij hebben Kedo Keta gevraagd, wil je iets organiseren? En dan zetten wij het in het boekje. En zo krijgen de kinderen heel veel activiteiten waaraan ze mee kunnen doen in de zomervakantie. We zijn 4 jaar geleden begonnen. In 2021 is het eerste boekje gelanceerd. En vanaf 2022 hebben we alle scholen op Aruba dit boekje uitgereikt. Dus eigenlijk echt letterlijk aan alle kinderen zelf. Dat doen we via de scholen, omdat we dan weten dat we alle kinderen hebben. En daarnaast de kinderen die thuisonderwijs krijgen, die moeten even contact met ons opnemen en dan krijgen ze ook een boekje. Dus dan hebben alle kinderen van 6 tot en met 12, soms 13, het ligt eraan of ze een keertje zijn blijven zitten. Die krijgen een boekje en vervolgens hebben ze hopelijk een leuke zomervakantie. Wij hopen natuurlijk dat ouders ook heel actief zijn en wat met het boekje doen, want wij kunnen het wel aanreiken. Maar uiteindelijk moeten ouders of opa's en oma's of buurvrouw, buurman, die moeten het ook de kinderen vaak eventjes opgeven en naar de locatie brengen. E idea is atrás estava com sowieso nos quer lá gente na raça, vooral mucho na bira mais consciente de que tá crescendo na Aruba. A tura fruta, a tura verdura, não, e bestia não nós tem. E para também o que que passa, que sei, que passa para para verwerken of produzir de uma maneira que a pode beneficiar de gel. E pensar em mostrar nosso ice cream, que também nós usa mango, fruta, tudo que nós pensa. Ja, ik idee dat echt para me mostrar que que ja, tur costa hopi koni pa bis, pero tur costa possible, pero de una buena manera, que men, you can por usa cosas de nos isla y ponerle de un buen beneficio. Y esa mitad que nos está hopi falta de gel, hopi bia nos está pensando de afo afo, pero nos está olvidando que que nada me está pasando. E te llama queda quieto, pues es un wordspel, dus sowieso queda quieto, pues está sin la ducha, te la hago quieto quieto, pero también nos quiera la gente saco keto diet, una tremenda manera para comer, para enjoy vida. Y vooral bajando de intake de suco, tá algo que é hopi importante met na Aruba, quando está hopi falta de gel, e nos produtos na hora trabalhar com monk fruit, que tudo nabo é benefício mas meu com suco, hopi massa bom de carboidrato, e pensei nos bem que não queda quieto, so dubbelzinnig. Dat espera, nós temos nossa full comunidade nos traz, e esse aí também nós queda brincar perto também todo dia. Se a coisa assim também hopi bonito para parte de gel. E televidente, prometo que nos concluir com o qual trata nos mainta informativo, nos passa para nosso colega Ivan, que também dona nos em corto, lo qual trata a situação de tempo arriba nos isla. Pronóstico di tempo ta un presentacion di The Specialist, awe 17 di juli. Nos tempo ta generalmente vaag, dus nos tin nubia y prome parti di dia, despues di merdia ta bira mucho mas cla y solo ta bay kima un tiki mas. Biento ta basta duro for di direccion pariba cu forsa di biento entre 20 cu 39 kilometer pa ora y den ráfaga por spera un forsa di biento ten un maximo di 50 kilometer pa ora. Pa loke ta e situacion general, nos bay pa e situacion general, tin poco humedad den un, di un ola tropical cu ta pasando den nos region, cu ta desaroyando nubinan cu lo trece poco yobida breve, special den oranan di mainta. Esaki ta varia di localidad. Voor de rest, no ta spera mucho di nos tempo y nos tempo lo keda generalmente seco a pesar di basta formacion di nubia. Mientrastanto stof di Sahara a bira algo masha normal y keto bay ta presente den nos region, strobando asina aki e calidad di nos aire, haciendo asina aki nos aire di un cu nos ta hala rosea di un un calidad poco abao. Pa loke ta condicion di lama na costa zuid ta trankil te modera cu olanan entre dos pa tres pia, na e costa pabao cuminsando for di nos hotelnan chikito te rond di Westpunt, lama ta generalmente modera cu olanan entre cuatro ku seis pia. Temperatura pa e dia di awe ta 34 grado den oranan di merdia i anochi e ta baha pa 28 grado. Tene semper na kuenta ku e temperatura ku nos ta sinti ta tin biaha ta un a dos grado mas kalor ku e temperatura aktual. Solo ta baha nuebe minuut pasá di shete i ta sali bèk maña mainta 23 minuut pasá di seis. Ku esaki aki nos ta sera nos mainta informativo. Nos bishitantenan ya ta seka nos, djis nos ta bek ku otro parti di nos mainta. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis i online na Onderlinge Hulp. Asina bo por dokumentá detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero, inkluso tur dokumento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topiko aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerínan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina ki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fásil online. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando, Deporte y enseñanza, Setar aportando. Cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Y nos ta back, bibi directo for di nos studionan principal, e mainta tempran cu nos tin bishita, nos hay un bishita special awe di ACE Foundation, ami ta para cu diferente, ami ta yama nan talento nan cu nos ta bay presenta aki rato, pero prome nos a sa kico ta ACE Foundation. Esei ta importante. Bon dia, bon bini. Contami un poco di bosonan. Bon dia, danki pa acepta nos den boso programa. ACE Foundation. ACE Foundation, e ACE ta para pa Art, Culture, Education. Nos ta bini for di Boneiru. Nos ta un organisacion cu ta traha cu hobennan. Anto nos meta ta pa e hobennan aki cada un ta un artista nobo, pero un artista bon educa riba pa e áreanan di arte, kultura i tambe nan propio edukashon pa asina ora ku nan bai e stap mas leu nan por ta kla pa esaki. Kiko boso bin hasi na Aruba e ora? Awor aki nos a bin forma parti di e proyecto di Dream Dare Do hunto cu Gang di Arte Aruba. E muchanan ta haña diferente workshop di diferente disciplinanan di arte, anto nos ta bay presenta tambe durante di e competencia aki, nos ta bay duna un show y tambe nos tin un show pendiente pa dia 20 di juli awor, cual ta e show Acewood cu ta e final di nan proyecto di e aña escolar aki. Unda boso ta duna e presentacion? Esei ta importante ya cu bisa 20 ta cay riba djasabra si mi no ta ekiboca. Corectamente. Unda boso ta duna e presentacion? E presentacion aki ta bay ta na Scol di Arte na San Nicolas, anto e ta tuma lugar seis or djatardi. Hopi great. Y durante cu boso ta akinan boso na duna workshop mi ta imagina, no? Nos a duna un workshop sigur di kico ta nos cultura di Boneiru, nos a duna workshop di simadan, e ambiente, e cultura, e saus di Boneiru. Na hobennan of na tur tur edad? Tur edad cu tabata tey durante di e proyecto di Dream Dare Do. Esaki ta hopi great y cu boso tin e posibilidad tambe di duna presentacion pa nan wak y boso tin aden, no? Esey ta importante. Corecto. Ken di tur tin awe hunto cu nos? Bon dia, mi nomber ta Zaimari. Zaimari, cuanto aña bo tin? Mi tin diestres aña. Y ya bo ta into it, bo ta baila, no? Si. Anto, bo tin hopi rato caba ta baila? Si, mi tin nuebe aña caba. Kico, holo ba nace ta baila? Y bo gusta esaki? Si, mi gusta baila y actua. Wow, nice. E siguiente, bon dia. Bon dia, mi nomber ta Zea Ayubi, mi tin 12 aña. Y abo tambe di hopi rato bo ta bailando? Si. Di chikito caba? Si, mane pani Bo ta seis chikito, pero ainda mas chikito. Bon dia, mi nomber ta Daven Lililaufer, mi tin 11 aña, mi gusta baila, anto mi tin 7 aña, mi ta bay haci 8 aña den ACE. Ke boso tur baby baby ya bo ta baila caba? Si. Pero ki tur bo ta baila? Dus nos ta baila diferente cos di otro pais tambe, afro, dus cualke cos cu ta bay Paso nos bo ta ta baila baila. con mas tanto cultural, no? Si. Na Bonaire bo ta baila con cultural awor? Si. No manera cosnan urban music, hip hop, ke con ey. Of Tambe. tambe? Ke men di tur un tiki? Si. Wow. Y con bo sa haya bishita na Aruba? Paso mi ta imagina cu esaki tambe a encera nan participacion, no? Corecto. E experiencia tabata un hopi great. E muchanan a siña masha hopi mes, nan a haya workshopnan hopi balioso cerca cada un di e coachnan di e proyecto Dream Dare Do. E muchanan tabata helemaal in de lucht cu e project, e workshopnan cu nan a haya y nos por mira tambe cu el a el a draag bij na nan crecemento. Y intercambio tambe cu bosonan a haci, no? Di cultura, di baile y mi ta bolbe bisa atrobe hasta den e forma di di pensa pasobra bosonan ta baila tur estilo di musica y esaki ta algo hopi great pa nos no perde esunnan cultural tambe, tradicion di cada un di e tres islanan. Juist. Anto e diferencia, e diferencia pa chikito cu e ta, e ta toch importante. Si, si. Y cu bosonan ta encurasha otro hobennan, esaki mas great cu bosonan ta haciele cu otro hobennan. Pasobra pa mi importante ta pa bo traspasa loke ta di bo pa otro hobennan. Cu tin conan hopi bo sa, mi ta bolbe menciona, arte ta asina diverso y e muchanan por bay mas aleu cune, no keda aki na e tres islanan so. Pero e dia di mañan bo por bria como un dancer, professional dancer, entonces esey ta parti great. Anto esey mi tin di bisa tambe cu esey netamente ta nos meta di e aña aki, e proyecto di e hobennan di e aña aki tabata yama Acewood. Nan a haya diferente disciplina di arte, nan a haya canto, baile, mi tin di bisa tambe cu nan mes tabata canta nan canticanan cu nan ta baila. Anto cada un di eseynan nos a yama e proyecto aki Acewood, One Step Closer to Hollywood. Pues esaki ta un preparacion pa ora cu bo ta bay aya fona. Pero e preparacion aki ta tuma lugar y boso traina na Boneiru mas tanto, no? Corectamente. Ay, pero pakico boso no ta lanta un kinan e ora pa Aruba? Pronto. Hopi great. Si ki e ora despues di boso presentacion djasabra, boso no ta bay bek? Corectamente, dia 22 nos ta bay bek cas, pero contento y hopi satisfecho di tur loke cu nos a haya aki. Mi ta na e momentonan aki felicita boso dje awo ki caba y danki pa haci esaki intercambio tambe cu otro hobennan y tur edad, pero pa musa vooral pa mi hobennan boso edad cu tin un futuro, e ta bay mas aleu cu djis baile. Anto esey ta hopi great cu bosonan ta encurasha otro pa sigui boso steps. Nos ta bay laga nan pa duna un baile? Sigur. Kico nan ta bay baila? Awor aki nan ta bay baila un cantica cu yama Injan Aruwak, skibi pa Semio Jacobs y Segni Bernardina hunto cu nos hobennan cu ta canta. Awel ban cune, nos ta hala un rato bin paki. ta smak E pisca de Arawak E pisca de Arawak. Un indjan Arawak a bai piska na la Den kanoe ta parawa E ke piska un piska Ey piska e ke piske Te hañ'é kushiné Kushiné p'e kome E ta dreche ku tiki salu Kushiné riba kandel i palu Hopi dushi e ta smak E piska dje Arawak E piska dje Arawak. Mi felicita boso nan, mi gusta e cancion por cierto y y cu e videoclip aki nan nos ta papia di nos hendenan, di nos prome habitantenan. Na tur tres isla nos habitantenan, nos prome indjannan a yega y esey ta un di e tribunan cu nos ta orguyoso di kende nos ta. Y boso ta enhance esaki cu bailenan moderno hincante den dje. Pa mi esaki ta locual cu tur hobennan y fundacionnan tin cu haci. Enhance, hink'e di un bachi nobo anto present'e pa e hobennan aki por stim'e, gar'ele y wanta nos cultura. Pabien na ace Foundation. Hopi hopi pabien y mi ta wara boso, pasobra sa kin ta e unico bishita, mi ta kere haci mas. Sigur ku si. Hopi danki na bosonan, di bèrdat a mainta pa duna un presentashon bunita, pa bishitá Aruba, kompartí, interkambiá di di kultura, di eksperensia i di tradishon. Bosonan ta e orguyo di Boneiru. Danki! Pa ora ki nos a bai pa e bon konseho aki rato nos tin muchu mas. Nos tin Tiger Taekwondo, ku por sierto el a bin ku dos atleta grandi, pero den e sentido kinan ku nan ta bai duna demostrashon tambe, mustrando bo ku tur edat tambe hasi taekwondo. Aki rato ta bek. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Binse ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Open your eyes bigger. New Panorama by L'Oreal Paris. A multi level bristle brush to catch every single lash. Corner to corner, bigger, wider. See life in panorama because you're worth it. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Y nos ta back pa nos continua cu nos mainta sigur sigur un pabien na e hobennan haci un tremendo show pa nos den baile combina cu e videoclip cu nan a draha graba na nos hermana Isa Boneiro. Hopi hopi bunita mes y nos e ta un stimulo pa otro nos hobennan pa sigui practica un mundo asina bunita tambe cu ta mundo di baile. For di baile nos ta bay drenta den un deporte masha masha dushi mes cu ta taekwondo y p'esey nos tin hunto cu nos awe Tiger Taekwondo den persona bou direccion di señor Theo Rodriguez cu ta hunto cu nos. Theo un feliz mainta y hunto bandi dje nos tin Maylin Fradel Y tambe otro deportista cu ta Aleisha Macea. Bo a bisa nan bon, no? Tremendo. Contento di wak bosonan y bon bini den e programa. Despues cu nan a cabi bin di Honduras. Y pa mi, ke honor. Un bunita recuerdo for di Honduras. Un, un algo cu ami personalmente ta gusta masha hopi mes. Pasobra ke ora bo bay cu vakantie mi ta bin cu un recuerdo di e pais cu bo a bishita. Y esaki ta un di nan cu mi a haya sin bishita Honduras pero e ta fit den mi coleccion cu mi tin na cas e bo frigidaire y mi ta keda corda e momento aki masha bunita mes. Danki Theo pa corda riba esaki. Danki na bo programa cu bo ta duna nos e oportunidad pa nos bin kinana pa difundi loke anos como Seleccion Nacional di Aruba nos ta trahando pa logra objetivo de den e deporte de de nos deportista. Nos a caba de bin de un de un campamento lo cual Maylin Frader tabata tin dos siman y luego nos a bay con Aleisha Macea mas o menos cinco dia nos a bay participa den e campamento pa un preparacion que ta el sub 22 donde nos tin cu participa den cinco competencia pa nos por cualifica o califica pa nos por ta den e Panamericano ke ta na caminda ya caba del ciclo olimpico. Si nos por pensa e ciclo olimpico a caba pero pa nan a cuminsa caba. Ke men aina bo ta ripara ke nos no a keda keto. Nos a trahando, trahando, trahando en un preparacion y ahora toca viajar a Mexico, nos ta viahando djasabra awo y mi kier aprovecha e oportunidad pa duna un danki a tur e automobilista ke ta wak nos riba caminda. De berdad ta un trabou duro, hopi hende ta critica, hopi hende ta duna, hopi hende ta yuda y dor di esey nos por bisa ke nos ta logrando los obhetivo ke dia a dia nos ta presentando Aruba con resultado. Esaki ta importante. Ke men ese ta lo mas importante y e resultado solamente tin un solo nombre, Aruba ta haci posible esaki den nos coleta ke nos ta haci riba caminda. Hopi bon. Laga nos combersa un rato cu Maylin. Maylin, conta nos un tiki di experiencia cu bo ta tin di tur esunnan cu hopi bia nos sigui combersa caba na Honduras. Kico ta Kosnan extra ku bo a siña durante e kampamentu aki? Bon dia. Mi a bai Honduras dos siman training camp, anto mi a haya hopi mas hende nobo pa train kuné. Hendenan mas grandi, mas avansá, ku nivelnan mas haltu. Hendenan ku a yega bai olimpiada. E ta un ambiente diferente i mi a siña diferente Maneranan di bringa nobo, moveshonnan nobo ku mi mes no tabata sa bo mag di usa den taekwondo. I mi a gusta hopi, mi a gusta hopi. Kiko ta e komentario ku bo ta haña entre e koleganan? Bo sa tin biaha bo bo ta sinta kisas na un komemento, bo ta kombersá huntu. Kiko ta e reakshon ku bo ta hañando di bo koleganan ku bo ta topa nobo? Hopi di nan ta bisa mi mi tin hopi forsa. Mi ta bringa. Ta notabel. Mi ta bringa hopi duro, mi tin, mi ta hopi agresivo den mi peleanan. Esei ta loke nan ta bisa mi hopi. Tur kaminda mi bai. Bo ta sinti esei ta un forma di intimidá bo kontrinkante? Den sentido, ora bo nan ta wak, ya, mi por maginá pasobra mi a pasa den e deporte aki, anto ora yega di kompetensia, bo ta kuminsá wak ken ta bai ta esun ku mi ta bai bringa kuné. Anto hopi bia bo ta mira e ta hasi su warm up ku su formanan, anto e ta trese un sierto, wou, osea, mi tin miedu òf bo ta sinti un temor. E ta pasa den bo? Ami personalmente no, mi ta wak un hende warm up train mi no ta haya miedo pasobra con e ta bezig ta warm up mi sa cu esey no ta e mesun manera e lo bringa. Paso nervio ta hunga un rol, diferente cos ta hunga un rol prome bo subi e mat. Pero mi no sa si nan ta pensa asina di mi paso ami normalmente ta esun mas cortico den tur di nan den mi categoria, esun mas chikito. Serio? Si. Oh, bo ta haña un hende mas grandi ku bo dilanti. Mi bisa, oh, ya, ku David por a mata Goliat, mi ke men, di nada. Laga nos kombersá ku ku Aleisha tambe. Aleisha, bunita nomber por sierto. Kontami un tiki di bo den e deporte aki. Bon, mi a kuminsá, actually mi no kuminsá pa mi mes. Dor ku na skol mi tabata hasi manera, mi tabata hopi bon den e sportnan, anto e komité a disidí hiba mi na Minera. Anto mi a keda gust'é, mi sa bo berdad mi no ta sa, pasobra normalmente ami ta ta mi ta hasi kasi mi sport. Anto ya mi a kuminsá ku djesun, tiki tiki ya mi a kuminsá manera bai mas dilanti anto awo ni mi meta kere mi bin unda mi ta awo. Unda bo ta awo. Anto bisando berdad mi ta bisa meneer danki, pasobra e me a promití mi tur koko mi a logra. Y ainda falta. Ban spera mi por logra califica pa e weganan Panamericano. Ban spera no. Pone. Pone e adrenalina positivo ey den bo cu bo ta logra, cu bo ta logra y bo ta keda logra. Kico motiva bo pa practica e deporte aki? No sa, segun mi ta e mesun adrenalina di scop hende, bo pone asina. Scop hende? Oh gosh. No sa. Masha masha unico. Pero en principio taekwondo ta e arte di scop hende. Hopi bon. Mi ta kere ni Teo mes como entrenador no spera e contesta ayi. Teo. Hopi unico, hopi hopi great. Sigur sigur awor ekipo ta preparando pa bay Mexico. Bo ta preparando pa bay Mexico? Si, mi no a logra bay e campamento en Honduras completo via scol. Anto mi a logra bai un par di dianan, pero e tiki dianan mi a wak tin manera manera mi rindi hopi kos ku mi mes no ta ta sa. Hopi bon. Anto mi gusta pasobra bo ta siña mas kos nobo. Ok, e ta bon. Manera ku nos sa, nos ta bai haña e momento awor aki di haña un un demostracion y naturalmente pa nos ta un placer di haci esaki pa bosonan, pa asina ki pa esnan cu no ta mucho conoci cu e deporte di taekwondo. Taekwondo ta un deporte hopi bunita, e ta diferente cu karate. Karate hopi biaha ta e uso di bo mannan y taekwondo hopi biaha ta diferente, e bo mannan en principio ta pa bo arma pa block y tin momentonan cu bo por punch pa bo score punto, pero e arte mas ta usando bo pianan. Anto esaki ta sumamente interesante cu nos ta bin haña un demostracion awor aki presenta pa pa Theo cu ta nan entrenador hunto cu Maylin y Aleisha cu ta bay duna nos un demostracion un rato asina aki con e parti di training ta cu ta sumamente importante haciendo uso di diferente parti di tecnica pa yega bo meta. Kico ta bo meta? Hasi bo punto. Score punto. Y awendia tecnologia, no sé ki papia esaki cu Theo den pasado, e e e e mascara cu hopi bia ta usa of no mascara den bo bo pia tambe tin punchnan cu cu ta marca cu ta hasi asina ki e e contacto cu ta duna bo punto. Laga nos pasa awor aki pa pa Theo cu lo bay duna un demostracion y segun e ta bisando esaki lo bo tende e comandonan cu e ta duna pa esaki. Adelante Theo. Mas o menos básica que podemos utilizar en campeonato y que casi tur hende ta usele pa haci punto. Ahí va, uno, dos, uno, dos, sale. Ahí va, uno, dos, uno, dos, otra vez. Uno, dos, cambio de pierna. Ahí va, uno, dos, uno, dos, otra vez. Uno, dos. Ok, ahora arriba, arriba, uno, pum, uno solo. Arriba, pum, arriba, pum, arriba, pum, cambia. Arriba, pum, arriba, pum, arriba. Ok, ahora de atrás. Hacia atrás, una, una de aquí y otra a la cabeza. Se llaman banda al chagui. Un banda abajo, un banda arriba. Uno a la cabeza son tres puntos y dos al peto son dos. Ahí va. Uno arriba. Pum. Otra vez. Uno, pum. Otra vez. Uno, dos. No entre mucho. Ahí va. Uno, dos. Cambia de pierna. Cuidado si lo rompe. Ahí va. ¡Eh! Pasa. Ah, otra vez. Uno arriba. Ahí va. Uno ahí. Uno arriba. ¡Pum! Otra vez. Uno arriba. Ahora, uno doble. ¿Lo prefiere de adentro o de atrás? Ok, ahí va. Uno. Pasa. Ahí va. Uno. Otra vez. Uno. Otra vez. Cambia. Ahí va. Uno. Va. Ocho. Otra vez. Uno. Ok, ahora, una de las técnicas más complejas es el miro a la cabeza. Ok, entro, uno, pam, ahí va, uno, pam, ahí va, otra vez. Ahora hago uno, ahí va, uno, eso es, otra vez, uno, otra vez, uno, que la última, el tichari, que son 5.4, 4 puntos si hace una patada de giro. Ahí va. Uno, ¡pam! Sale. Ahí va. Dos. Ahí va. Ahí, ahí. Ahí va. Uno. Acomódate primero. Dale a Maylin el chance. Desde ahí. Ahí va. Ese. ¡Pam! ¡Pam! Ok. Chario. Kni. Asina aki nos ta hasi un demostrashon, sigur sigur un aplauso na pa bosonan i masha masha danki pa kompartí esaki. Esaki ta parti masha bon mes ku nos ta haña di e bo ta wak. E ta eksigí hopi di bo, e ta eksigí hopi resistensia, hopi kondishon, hopi rosea pa asina ki bo mantené e dinamismo ku tin. Pasobra ora tin pelea ta dos òf tres minüt bo tin pa hasi bo score pa asina ki bo yega na e parti final. Nos ta bai den un break y nos ta bek cu bo cu mucho mas den nos mainta. Bo seshon Nos Salud, Nos Maita. Bon bini un mas. Mi nomber ta Rene Wild, personal trainer y nutricionista certificado. Ki nos por papia di dje awe? Awe nos por papia di hacknan ku bo por usa durante dia pa mehora bo fitness. Un dje hacknan ku mi ta menshona vooral esnan ku ta na oficina ta por ehempel pone un bote di awa riba bo desk. Make sure bo clock bo telefon of bo celular pa cada 30 minuut bo dal sikiera mitar glas di awa of un slok di awa. Door ke bottle ta dinan bo no tin cu lanta cana bay cual hopi bia bo no por haci of bo no tin gana di haci, pero door ke bottle di awa dinan anto cu bo telefon ta corda bo pa bebe awa bo ta bay improve bo bebemento di awa pasobra nos sa cu hopi hende no ta gusta awa y hopi hende no ta bebe suficiente awa na Aruba. Un, dos, nos tin loke se yama exercise snacks. Ki ta un snack? Un snack bo ta come entre cuminda, corecto? Pues, e mesun telefon einan bo por pone pa cada 30 minuut, ba dal glas di awa y ba lanta, ba cana bay baño, ba cana bay na un colega, ba cana bay na e porta bin bek, ba djis cana rond un rato, combersa, pa bo bin sinta bek. Pasobra nos sa caba cu trabao sinta ta bay kita shete aña di bo bida. Esaki ta Inclui abo den oficina y abo taxista y ken cu ta cu ta traha un trabao sinta. Pone bo celular su clock remind bo cada 30 minuut cu bo tin di lanta bay haci algo pa bo bin bek bin sinta. Esaki lo ta yuda bo. Esaki su yama exercise snack. Tin hende cu ta hib'e mas leu ainda. Nan ta bebe e awa, lanta cana, bay baño y haci por ehempel binti squat of binti push up of binti jumping jack. E ta zona manera pret, manera straño, pero no lubida shownan, bo salud ta den bo man y abo tin di haci tur locual bo por haci pa alarga, mehora bo salud. I si ami tin ku lanta fe mi mesa i mi trae mi computer pa mi bebe glas di awa, pa mi kana rònt, pa mi bai den baño i hasi binti squat pa mi por biba mas largu, lo mi hasiele. Pues kuminsá inkorporá health hacks, manera e awa riba mesa, manera exercise snack, manera display kada kuminda, esaki ta un grandi, esaki ta un grandi, esaki ta research. Despues ku bo a kaba di kome, purba kana dies minüt. Awor mi sa ku na trabou ta difísil si bo ta, por ehèmpel, breakfast na trabou. Dus preferibel òf bo ta breakfast mas trempan, kana dies minüt bai traha, òf bo ta yega trabou un tiki trempan, kome i kana dies minüt. Lunch nos tur tin break, dus bo por kana dies minüt i sena anochi bo a kaba bo ta na kas supuestamente bo por kana dies minüt. Pero kana dies minüt despues di kada kuminda ta yuda bo glucose, bo suku. Baha y nos sa cu ora bo come e ta subi. Bo ke baha bek mas normal posibel, mas liego ta posibel. Ok? So, esey ta e tres hacknan, pa no menciona mucho so bo no bay corda tur, pa bo por incorpora den bo lifestyle y atrobe abo ta responsabel cu bo salud. Ami no ta interesa mi si mi colega ta bira wak y bisa, bon, ta ke loco aki, e ta bay den baño pa haci 20 squat. I don't care. It's my health. Ami tin ku kere dje. Inkorporá e health snacknan aki. Pero bon, health snack, mi misa snack di kome no, no brua. I asina i alargá bo bida i mehorá bo salud. Danki pa wak e seshon di nos mainta. Tur siman nos tin temanan nobo, tópikonan nobo, temanan a base di lo último di research pa asina i abo ta na al tanto di salud di awe, no di ayera. Danki i te otro siman. Danki Rene pa asina aki nos por haya tur informacion di nutricion con abo tambe por haci por ehempel bo nutricion uno mas Nan ta bisa agradabel, pasobra hopi bes ora nos papia di nutrishon, nan ta pensa di biaha, ay no, mi ta bai kome lechuga so. Ken a bisa bo? Awendia ku ta diverso shonnan. Bo por tin un bon healthy living lifestyle djis hasi sierto kambionan i komiendo dushi i manera bo sa, Rene ta manda bo kome tres be of dos be pa dia so. Ku e meneer aki ta kada dos ora ta manda bo tin bo bo barsnan, nutrition barsnan, pinda, e ta duna bo diferente ko frutanan, no bo ta kome tres biaha, e gai ki ta bon den su trabou. Bishitele, buskele pa bo haya informashon. I papiando informashon, bo sa ku ta temporada di fakansi, nos muchanan ta den pleno fakansi disfrutando, famianan tin hendenan ta tuma pareu pa nan por disfruta ku nan yu, i otronan lamentablemente ku trabou No ta duna nan liber. Anto esaki ta pone ku hopi mucha kisas ta na kas òf hopi mayor tin bai buska unda pa nan pone nan yunan. Anto p'esei Fundashon pa Nos Muchanan ta awe ku nos. Danki, felis mainta! Bon dia Shomara, danki pa e espasio una bes mas. To en berdad vakansi ta den porta, e prome siman a kabi kuminsá. Ta seis siman largo, anto mi sa ku mayornan kisas ta manda kabes esuna no sa kiko pa hasi. Pero manera semper Fundashon pa Nos Muchanan ta duna informashon na mayornan pa fasilitá nan un tiki mas, hasi nan trabou un tiki mas fásil. Anto nos tin diferente informashon tokante aktividatnan ku por hasi ku e muchanan durante temporada di vakansi. Nos tin tambe un álbum riba nos Facebook page ku diferente flyer ku informashon pa e mayornan. Entonces nos ta hasiendo e trabou un tiki mas fásil pa nan. E ta hopi importante tambe ku diferente bo sa mayornan tin ora no tin tempu tampoko pa bai wak of nan no ta wak sierto postnan di sierto campingnan ku tin i tur esaki bo sa hacié mas fácil pasobra riba boso page na plataforma social boso tin varios di nan e orario, kuantu siman, kuantu e ta kosta, tur kos e ora riba boso page tambe. Sí, korekto. I i no esei so, tambe e ta hopi importante komo mayor pa bo hasi bo propio research tambe. Pasobra bo tin mayornan ku kisas nan no por kubri e e camp. Dus p'esei tambe riba e nos Facebook page, riba e album, nos tin diferente camp ku diferente price ranges ku nan mes por skohe i wak, hey, esaki ta kai den mi budget si òf no. I e ta hopi importante tambe pa kisas skohe algun camp ku si ta kai den bo budget, anto esaki bo ta ofresé na bo yu. Pa pa asina bo no lag'el e kis di e 50 flyer ku nos tin, anto yora esun ku e kis ta esun mas karo ku eigenlijk no ta kai den bo budget. Dus p'esei tambe nos ta duna diferente tips tokante esei. Un di nan ta pa sigui nesesidat di bo yu. Dus por ehèmpel si bo yu gusta spòrt, Dun'é diferente opshonnan ku tin ku tin relashoná ku spòrt. Òf si bo yu ta den un spòrt kaba ful e temporada, ful e skoljaar, buska algu otro pa e hasi pa e por desaroyá un otro abilidat. No pasobra e gusta, ban bisa beisbòl ta importante pa bo hink'é den un kèmp ku ta relashoná ku beisbòl. Bo por buska diferente otro aktividatnan i p'esei e álbum ta ta nos a haña hopi feedback di e álbum, e ta yuda mayornan masha hopi mes, pasobra tin vários kèmp, tin vários kos ku un mucha por hasi. No solamente beisbòl, bo tin arte, bo tin kushinamentu, bo tin agrikultura. Dus nan tin diferente opshonnan i e ta hopi importante pa puntra bo yu tambe kiko e kier hasi durante e vakansi. Esei ta importante, skucha loke bo yu ke hasi tambe. Pasobra manera bo menshoná por ta henter aña e ta den por ehèmpel atletik. Bo ta bai un ke den un kèmping atrobe ke mucha mes ta bai kansa no. Bo mester buska otro kos, por ta un kèmping di arte, un kèmping nan tin di bailamentu. Wow, awendia tin asina hopi kos, e kèmpingnan ta djis un kèmping, nan ta nan ta ofresé hopi kos, kende bo tin bo pasa dor di dje wak, oke, por ta di e sinkuentanan, tres ta bo budget i e tres bo ta pone mucha kis. Korekto, si bo ta bo ta hasi bo trabou mas fásil tambe komo mayor, pasobra bo no ke desapuntá bo yu tampoko. So ta hopi importante pa bo hasi bo research i tambe yama e kèmpnan, haña sa Kuantu muchu nan ta wak p'e, haña sa kiko ta nan eksperensia, haña sa si nan tin un EHBO safety, tur esei ta hopi importante. Hasi bo research paso bo yu ta bai keda einan anto bo kier sinti bo mes sigur komo mayor ku bo ora bo laga bo yu atras bo sa ku e ta bai ta safe. I ku tin hendenan prepará pa wak pa nan, no? Korekto, Esei ta si. hopi importante. Tin hendenan, manera bo menshoná algu hopi importante, tin hende por duna e first emergency, bo ta bisa e auxilio, e prome auxilio, tin hende getrain esei. Tur esei bo mester tin hendenan in place tambe. Ami lo wak esei hopi bo. I unda tur nan ta bai, kiko tur nan ta hasi. Manera bo a menshoná kuantu hende ta bai ku nan, tin sufisiente hende, tur e kosnan bo tin ku puntra tambe. Awor nos ta bai na e parti, manera bo a menshoná tempran kaba, no ta tur mayor e plaka ta yega òf tin pa hasi esei. Anto ki ta pasa ta nan lo ke hasi aktividat nan mes ku nan, esun ku ta haya liber anto ta bisa bo sa mi ta nos ta keda na kas pero nos ke hasi kos leuk. Boso tin konseho riba eseinan tambe? Si, e prome konseho ta, semper nos ta bisa esei tambe pa no pasobra bo yu ta na kas esei ke men ku bo tin ku propio ku yen aktividat den un dia. E ta hopi importante tambe òf e ta hopi bon pa su desaroyo pa e djis no hasi nada, pa e por relax, pasobra esei tambe ta parti di su desaroyo. E ta desaroya ora e por relaha, drumi, sinti su mes konfortabel. E ta yud'é tambe ku su ku su pa e buska kosnan pa e mes por hasi pa entretené su mes. Dus p'esei ta hopi importante pa bo tin un schedule komo mayor, anto den e schedule ei tambe pa bo tin un downtime, dus ègt un momento ku bo yu mes por bai wak kiko e mes kier hasi i tambe bo por hasi diferente aktividatnan na kas, por ehèmpel nos ta bai ruima bo kamber awe, duna diferente responsabilidatnan tambe ku no ta solamente aktividatnan ku kisas ta leuk, pero tambe algun aktividatnan ku ta laga e karga un responsabilidat na kas, ban ruima op. Ban hasi algo ku abo gusta. Abo mag di kis algo awe den kas ku abo kier hasi. Entonces bo ta duna e opshon ei. Entonces hopi kos no mester ta kostoso, bo por tin kosnan ku ta ménos kostoso tambe. Aktividatnan ku famia tambe ta algo ku mucha gusta. Un simpel Actividad cu bo ta pone bo telefon na banda y bo ta spend e momento one on one cu bo yu of den famia. Un karaoke night, un game night, cushina hunto, haci cosnan cu ta kisas fuera de lo normal cu bo ta bay core pafo cu nele. Entonces ora bo yu ta sinti mane hey, bay laman cu ne, si, parke. Dus tur esena no ta costa placa. Awendia den parke bo por haci full un dia, no, di mainta te atari ora nan ta cera, bo por bay full un dia, bo ta bay hasta cu bo, bo ta bisa bo rugtas yena Ku bo snack, ku bo bo awa, ku bo konan healthy. Anto bo ta pasa henter un dia eden, bo por sinta diferente spotnan, bo por relax, e ta hopi great. Ke men I muchanan gusta, Ya, e konan igual, simpel. Si, no, because manera awor mi no sa, mi ta hasi un propaganda no paga. Lighthouse anochi, vooral ora luna ta kuminsa bira full moon, nan tin tours-nan anochi. Ki bunita esaki ta pa bai ku famia, wak esakinan. Bo sa Aruba ta bunita pero nos no ta bai, tin e farmnan ku nos por bai, tin animal garden, tur e kono ki ta leuk pa mucha. Si, nos tin tambe, dor ku bo ta menshoná esei tambe mi ta mi ta agregá di biaha, riba nos Facebook page tambe nos tin un schedule di aktividatnan ku bo por hasi tur dia ku bo yu. Dus tin diferente aktividat, manera bo ta bisa lighthouse, tambe tin un parke di boriko, dus diferente kosnan ku ègt, santuario di boriko korekto ku muchanan ègt gusta. Ku ta algu leuk, e ta hopi simpel, pero pa nan ta algu hopi grandi. I e momento ku nan ta pasa ku bo komo mayor, esei ta the best thing pa nan. E no mester ta hopi largu, e no mester ta orasnan largu. Nos semper ta bisa e no ta importá kuantu tempu bo bo dus e no ta importá e tempu ku bo pasa, pero e kalidat di e tempu. Dus kiko bo ta hasi ku bo yu ku lo hasi e diferensia di mas grandi. Nan ta bai keda kòrda e dia ku mi a bai Santuario di Borico òf e dia ku nos a hasi un karaoke night na kas òf ku nos a kushiná mi kuminda faborito ku mami i Bo por hür papi. bais, bo por si bo no tin bais propio bo por hür, bo sa kore ful famia, bo por hür e bais aki bai kore sierto rutanan ta hopi leuk. Manera mi ta bisa bai un piknik, nos tin diferente parkenan rònt di Aruba bunita, berde, ku bo ta bai habri bo bo mantel asina aki anto bo ta sinta, ta konan ku no ta pensera hopi plaka pero bo por hasi ku bo yu. Manera bo bisa no yena e agenda pata pata. Pero sikiera un kos pa dia. Sí, korekto. Un un kos pa dia ta loke nos ta rekomendá tambe. I manera bo ta bisa Shomara, e ta e kosnan simpel. I banda di esei pa e muchanan mas grandi tambe, nos tambe tin tips ku, por ehèmpel, si bo kier pa nan bai buska un vakantie job, ku tambe ta algu ku ta hopi bon pa nan por karga un tiki mas responsabilidat. Bo tin algun muchanan ku kisas por yuda den un vakantie camp. Kisas nan no ta haña plaka, pero nan ta karga responsabilidat ku nan tin ku lanta trempan, bai un trabou, hasi diferente aktividat ku e muchanan. Anto yora esei tambe ta duna nan un un manera ku nan ta sinti nan mes responsabel. Anto muchanan gusta esei ku nan ta mane e lider òf esun ku ta yuda e muchanan i nan por ta e ehèmpel tambe pasobra nan tin ki mas grandi. I tin fundashonnan ku mester volunteers. Korekto, volunteers, I nan si. tambe, nan no ta haña plaka, Pero e ta siña mucha hopi abilidat. Sí, sí. Esei ta importante. Sí, sí. Atrobe, kiko nan tin ku type pa nos bai stap pa stap riba Facebook pa nan por wak tur lokual ku bosonan tin komo konseho, bo por wak e camping pa nos menshoné un rato. Sí, por follow nos riba nos Facebook page Fundashon pa Nos Muchanan. E riba nan nos tin diferente foyetonan, diferente informashon. Banda di esei nos ta ofresé ègt informashon tokante vakansiecamp. Nos tin un album ku yama Vakansiecamp juli augustus i eiden tin diferente flyer, mi ta kere ta mas ku sinkuenta flyer si mi no ta hera, ku diferente campsnan, diferente tópikonan tambe i diferente prijs i budget i nan number di kontakto. Si bo tin mas pregunta tokante e campnan bo por tuma kontakto ku nan tambe libremente. Si bo tin pregunta tokante kon bo por skohe un camp i tambe Kiko bo por hasi na kas ku bo yu? Bo por tuma kontakto ku nos na 699 8900. Anto yinana nos por duna bo informashon, esei ta nos WhatsApp number, pero bo por tuma kontakto ku nos tambe riba Facebook òf bo por yama nos na 583 42 47, anto nos por kontestá tur bo preguntanan tambe. Hopi danki pa kompañá nos Danki awe, pa e spasio. pa kompartí tantu informashon asina valioso. Mi ta asina kontento di por yuda Pasobra nos mayornan ora ku ya di mi tata chikito ta mesun ku unda pa bai kiko pa hasi, awel Fundashon pa Nos Muchanan t'ei pa duna bo tur e guia nesesario. Pa ora aki e bon konseho aki rato nos ta bai ku muchu mas di nos invitadonan. Fizzy ta gusta come su Friskies, pero e mag di come cuanto cu e kier. Paso danki na dje y Friskies, mi ta cla pa gana un all inclusive weekend staycation na Divi and Tamarijn Hotel y hopi premio mas. Cumpra dos producto di Friskies balora na minimo 25 florin y deposita bo recibo cu bo nomber y number di telefon den e caha promocional na supermercado of upload e riba loveyourcataruba.com. Prepara bo pa have fun in the sun cu Friskies! Ko a bai mi sernan di lus? Bo tabata sa ku Arubinsens a muda? Nos ta situá na LG. Smith Boulevard 106. Nos horario di atenshon ta di djaluna pa djasabra di nuebor di meinta pa shetor di anochi i djadumingu di dies or pa dos or di atardi. Akinan mi ta mustra bo un kolekshon grandi ku nos tin di diferente flor. Nos tin rosa i yerbanan tambe manera ruda fresh, eukaliptus, lavander i hopi mas. Tambe nos ta traha pa bo buketnan di prosperidat, limpiesa spiritual i tambe protekshon. Nos flornan nan ta kuidadosamente selekshoná i asina garantisá un largo durashon. Nos ta warda bo na Arubinsens, bo tienda spiritual. base fuerte den nan idioma materno Papiamento, nan por siña otro idiomanan hopi mas fácil y mihor. Nos idioma ta bai skol pa nos lesa i skirbi bon. Ku nos idioma dominá nos por logra hopi mas. Nos idioma ta bai skol pa forma un base sólido. Ku papiamento dominá nos por siña hopi mas. Maneho di idioma, komprondé loke bo ta skirbi i lesa. Nos ta bek pa asina ki nos ta continua cu mucho mas di e informacion cu nos tin pa comparti cu bo, nos invitadonan di special cu nos tin awe. Nos siguiente entrevista ta bay hunto cu Nigel Hoek cu ta hunto cu nos. Artisticamente su nomber ta Sossi. Tremendo ruman. Con ta cu bo? Bo par di tempo sin wak bo, pero ora cu bo bin aki banda, pasa cos ta bon. Asina mes. Mane mane nada, kinan ta cas, nos ta ei bek. Mane mane Ivan a bisa, e nomber artistico ta Sossi. E hopi hende ta tin bia ta twijfel con e ta skibi, pero e ta S-U-H-C-Y, ke men Soh-si. Fácil. Di un e nomber ei, Bolio. Kisas mi a puntra bo bia pasá, pero ta bon pa hendenan ku no tende esei. No, wak, kiko ta pasa? Ora mi a bai paso mi ta registra internacionalmente tambe y ora bo ta bai registra nomber afo, hopi biaha bo tin cu wak bon con bo ta skibié si e ta available. Ki ta pasa sosi ta un palabra hopi comun, saus, ke men tin otro, tin restaurant tin e derecho caba di dje. Ah, sí, Ke sí. men e ora pa mi a cambia un poco, e ora mi a skibi asina pa Pa no skibi tin diferente, ningun pero e ta problema. zona mesco. Sí, mesun cos. E ta so asi. Sí, Pero correcto. e ta un nomber masha copioso en principio. Pakico bo a escoge e nomber ei? Simpel, mi ta mi ta di Caribe, mi mi muziek tin saus. That's it. E ta bon bisa, e hopi bon bisa. Tremendo. Na e momento aki bo tin un produccion nobo di cual nos ta conversa di dje na e momento aki cu ta hiba e titulo Leu Ayá. Contami un tiki di e produccion aki. Ok, Leu Ayá ta e e ta mi prome cantica cu mi ta saca sin sin cu no ta cu otro hende. E ta mi prome bia mi ta bay canta individual tambe. Normalmente mi ta un producer, ke mi ta produce banda, mi ta produce diferente artista, upcoming artist, pero esaki ta e prome bia cu mi di Ey, bo por canta. Semper mi a participa den carnaval hopi bia cu Enfusion, mi ta ta cu diferente banda. Ke men mi di, why not Why not haci sali algo pa bo como mes? un solo artist tambe. Ke men rato rato lo mi bay saca cu nan propio, pero si loke semper lo keda ta e e parti principal ta e production side si. Ke men mi ta mi ta graba artista, mi ta mix, master, bo ta yega seca mi na studio, Bo ta haya. Eh, bo tin bo mes Kiko ku ta. studio na kas? Sí, korekto. Korekto. Hopi nice. E kon e idea den un vershon, e ta un invershon ku bo a drumi soña p'e. E hopi e ta Hopi grandi. invershon. Sí, sí. Kon bin bo a yega na e deseo aki di hasi esaki pa bo mes? Mi ta kere hopi hende sa mi mi tata defunto Chucho Hoek a lanta den un kas ku esei so tin. Esei. Alright, hopi biaha Mi tata tabata. Hasta e saus tin na ka. No, no, mester, mester, mester. Anto un, un, un koprè tabata ku poko tempu mi tata sintá. Anto, kòrda mi nòmber ta, mi nòmber ta Sòsi. Mi promé, promé kantika ku m'a yega i partisipá den karnaval, mi promé kantika ku m'a sali ten mi ta chikito, yama Dun'é su sous, Dun'é ku su mi sous. tata mes a skibi. Ke men ora mi ta wak mi di, no e koki e koki no ta un kasualidat, no e koki ta asina e ta, bi e ta poni pa ta asina. E ta poni pa ta asina, tremendo. Nigel, hopi hopi kontento di kiko e videoclip ta bai, prome ku nos present'é, kiko ta e tema di e video? Ok, e ta leu aya, e ta un e ta un lyric video ku ta e ta parse manera e ta sunset asina, i esei ta e intenshon di e kantika tambe. E kantika yama Leu Aya, e ta hopi simpel. Den bida bo tin Mi ta wak bida asin. Bo tin e fantasia i bo tin e realidat. Ok, e fantasia ta ku tur hende ku bo topa den bo bida ta trata bo nèchi, tur kos ta bai bon, nada no tin nada. Pero e realidat ta semper bo tin kosnan, hendenan ku no ta tur ora tin e mihó intenshon òf ku ke ku tin whatever den nan mente. Ke men esaki ta djis un un kantika pa tur hende ku algu a yega i wòrdu hasí ku nan òf tin hendenan ku no tin bon intenshon ku. Tur e hendenan laga nan leu aya. Ok, ke men si bo ta wak ku tin hende, bo ta ripará semper. Bo ta sinti. Sinti. Un kos ku hopi nan ta lubidá, nan ta ignorá nan spiritu. Bo nunka faya esei, ke men si bo ta sinti ku tin algu no ta bon, bo ta sinti ku nan ta daña bo oura, mihó laga nan keda leu aya. Tin manera masha great mes pa ekspresá esaki. Un bia mas Nigel, hopi hopi kontento di kombersá un rato ku bo. Semper mi ta admirá esaki, mi ta mira E energia di bo den felis memoria papa Chucho. Sigur sigur cu Dios dune su lugar eterno sosiego den cielo y asina ki e por sigui ilumina bo pa bo sigui bay dilanti y crea cosnan bunita. Sigur cu si. Nigel great pa tende esaki y nos ta bay di biaha pa e tremendo produccion aki cu su prome cancion cu mes a dicidi pa mi ta haci'e pa tur hende lakico no haci'e pa mi mes nos ta bay pa e tremendo produccion aki. Leu aya atende aki hunto cu boso. Laga mi sa bon ko mi ta riba un mishon No bin purba desvia mi i si esei ta bo intenshon Mihó bo keda leu, ai ah Ta mihó bo keda leu, ai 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 ah Si bo tin pensa di bin kaña mi ora no Mihó bo keda leu, ta mihó bo keda leu, ai ah Tin hopi hende rond ta sinta show fake love Bomba ku bo trust, mi no ke nan around no Laga na ya banda, mi focus ta ki banda Ta wakunda pa kana, paso mi ta na kaminda pa na laira, yeah. Mi ta riba un mishon. No bin purba desvia mi i si esei ta bo intenshon ta mihó bo keda leu, ai ah. Mihó bo keda leu, ai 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 ah. Si bo tin pensa di bin kaña mi ora no mihó bo keda leu, ta mihó bo keda leu. No ban papia mes di tempo, bo sa bon e ta oro. Pakiko perde mas sin ta gasta agua asina balioso? No ban papia mes di tempo, bo sa bon bon e ta oro. Pakiko perde mas anda ku mal vibra purba op den otro? No, laga mi sa bon bo. Mi ta riba un mishon. No bin purba desvia mi i si esei ta bo intenshon ta mihó bo keda leu, ai ah. Mihó bo keda leu, ai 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 ah. Si bo tin pensa di bin kaña mi ora no mihó bo keda leu, ta mihó bo keda leu, ai ah. Bo ta sinti bo manera un piská for di awa pensando riba e studio na Hulanda? Laga Kompas yuda prepará bo. Open your eyes bigger. New Panorama by L'Oreal Paris. A multi level bristle brush to catch every single lash. Corner to corner, bigger, wider. See life in panorama because you're worth it. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba. para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. E nos ta bek den nos mainta danki pa semper ta hunto cu nos y no lubida si abo kier ta partners di nos bo kier ta un di e partnersnan mas di diescinco aña caba nos a celebra esey ta facil cinco ocho cinco un mil anto bo ta tuma contacto cu tanto bo tin Linchi Y tambe bo tin Jackie nan dos ta si bo partners di nos. Esey ta posibel. Y tambe n'e mesun number cinco ocho cinco un mil si abo kier ta parti di e show como guest, invitado, esey tambe ta posibel. Bo ta puntra pa mi of bo ta puntra pa Alison y bo ta cla. Esey so bo tin cu haci. Y awor aki nos tin un invitado special pasobra nos ta bay tini food truck. Esaki ta algo nos tur ta desea di sa. Ki dia, na unda, ki ora nos por purba tur e food trucknan. Maria con bai? Bon dia, Xiomara, con bai? Contento bo ta cerca nos, Maria. Ora bo tei ta cos grandi. Si, nice di tende, si ta bon di tende. Si, e food truck ta den su di dos edicion. Ke men aña pasa ta prome biaha e food truck festival a bishita San Nicolas, anto awo e tin un gran, el a haya un gran acogida y nos ta haciendo su di dos edicion djasabra, otro djasabra juli 27. E ta kuminsá seis or di tardi, anto aña pasá nos a bisa ku e lo keda kla pa ni midnight, pero nos a bai un tiki mas lat di esei. Oh great, ke mei ta bai un tiki mas largo. Sí, e ta bai bira un tiki mas largo. Unda e ta bai ta ora? Mesun kaminda? Mesun kaminda, ora den e kurason di San Nicolas, ke unda e rotonda di Culture Café ta, nos lo sera diferente kayanan, anto einan nos la invaded ku diferente food trucks, food stands, tambe lo tin un par di artesano, Un kids corner pa bo tambe bai ku e muchanan anto nan por entertain nan mes. Esei ke men e dia ei no kome mes. Wera tur e hamber pa bo bin atrás. Ami mes bo ta bai tiki tiki un pa wan asina bo por delektá tur e turnan. I esei mi ta haya great bo tin hopi opshon e ora Maria. Hopi opshon. Aña pasá nos a nos a wak hende kome ham di Christmas durante juli ku ta algo ku semper nos a kome durante tur e aña nos ta gusta kome. Tabata tin hende tambe ku hasi fusion, ke men nos nos lo tin di sushi te hot dogs. Wow! I atrobe e idea ta tambe ku esun ku mas hende gusta ta gana algo, boso sa ke esei ta food truck ku mas hende a gusta? Well, nos ke always trese nan forward anto duna nan un recognition ku si, ku nan ta ta un faborito den anochi. Biaha pasa mi mi ta kere nos sa ta tin over di 7000 hende a bisita e food truck festival, ke men nos sa ta super contento, pero tambe E e duna nos e e kurashi pa hasiel un tiki mas grandi, pasobra nos a wak ku ta ta tin e hendenan kier a wak i nan kier a bai haya diferente opshon, ke mei aña aki nos ta hasiendo un tiki mas grandi. Wow, esaki ta hopi great. Kuantu food truck bay tin awor en total, bo sa? Awor ki nos tin ban di diesinko diferente food trucks i aparte nos tin un par di food stands. Nos ke purba keda den e essence ku nan ta food trucks, pero si lo tin un par di food stands pa esunnan ku no ta di tin un truck. Anto ora ki ta wòrdu sera esei mester tin entrada of entrada ta gratis? E ta entrada completamente gratis. Mi sa ku summer ta yega, anto ta un temporada ku hopi famia ta biaha, pero tambe tin hopi familia ku ta keda na Aruba. Ke men nos kier a hasi algo pa e komunidat tambe tin algo special na summer pa nan sali ku nan mama, nan tata, nan yu, welo, wela. Everybody, si, e ta algo familiar, no? Absolutamente. I net einan, na e rotonda mi ta bisa, di Culture Café, e bo sa e ambientenan, mi no sa dikon, pero bo ta sinti ku bo ta, Aruba ta bunita, pero bo ta sinti bo ta na un otro isla den Caribe. Bo ta sinti somewhere else, pero e ambiente Caribense ta echt einan. E ta masha bunita me, por cierto full e pida ei di e cayenan, ami ta haya ta unda cu cu tin ambiente. Bo ta wak e muralsnan, bo ta wak awor ki hopi di e lugarnan e casto ta habri e den, e ta e ta un ambiente hopi dushi. Sí, e ta bunita pa wak cu e ta un lugar pa comunidad uni cu otro, wak each other otro be. Tambe mi mi semper ta bisa ta un oportunidad pa Nos manera personanan di Aruba invita hendenan cu ta kinan di bishita pa wak otro cara di Aruba, wak e cara di kico nos ta gusta come, kita nos mas cuminda mas crioyo. Esei mi kier a punta, ta bay tin cuminda crioyo tambe? Absolutamente, si, si. Si, y tin, nos tin favorites nan, cu nos tin un mac and cheese cu un persona ta traha na San Nicolas pa hopi aña, cu nos sa cu hende ta look forward. Bo tin Tia Rosa snacks, tin asina hopi cu mi no por menciona, pero esey tin, tin e touch di cuminda cu nos mes, ora nos a sali, nos a gusta bay un Mira, truck. E Johnny Cake mester por ta ahí tambe. Johnny Asina Cake mes. mester por ta ahí, manera el a bisa e ham di Pascu ta tradicional, con a nos ta traha, pasobra si bo wak bo rond mundo tur hende ta traha e ham diferente, pero no con nos ta trah'é, no, mi ta imagina lo ta bay tin ayaca, tin hende ta gusta ayaca, tin hende ta trah'é awor aki, bo ta bay por come bo pisca fresco, Absolutamente. E con a crioyo, bo pan bati, bo funchi, mester por ta ahí. Absolutamente, absolutamente, e favorites nan. So kimen tin un tiki for everyone. Si tambe si bo muchanan ta un tiki mas picky, nan no kier por ta cuminda cu ta asina exotico of mucho crioyo, tambe tin e regular hot dogs y hamburger specials. Y mi ta kere nan tin, hopi di nan tin kids menu tambe, no? Nan, So nan mucho lo no ta tin. come hopi tampoco. Entonces, Si, te y tambe lo tin diferente trucks, mi ta kere dos of tres cu ta dirigi pa smaakjes. Pa con nan di sweets, tin ice creams, Bolo. puffertjes, tin diferente, si bo kier tambe, ora bo caba cu bo cuminda, bo kier dal bo dessert, e ta einan caba. Esey ta great, bo sa, bo ta, bo tin opcion y mi ta imagina bo por cana rond, bo por sinta, bo por have fun, ta bay tin entertainment, ke Si, men. lo tin live music e anochi ey, tambe nos lo tin un DJ henter e anochi, tin un hot dog contest, eating contest Oh, yeah? einan, pa esunnan cu durf. Gaby, bo ta bay pa hot dog contest? Gaby ta bay, el a bisa ta gusta come Hot dog ta bay, nos ta pone inscribi Gaby di awor ke caba. Wel nan por yega inscribi nan mes, no come pa dos tres dia pa nan keda cla. E ta parce flaco pero Gaby ta come hopi, wak su style e ta gaña bo, e por gani. So ya, ta un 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 anochi cu nos ta spera cu tur hende por uni bin anto pasa bon. Corecto, esey ta e idea tambe, no? Cu boso ta organisa esaki pa full famia, p'esey no tin entrada, no tin costo cu be. Ta djis bo ta bini disfruta. Y bay na esun cu bo ta wak e menu, mi ta imagina na tur ta bay tin un menu. Tur nan tin Kico un tur menu. tini, anto bo ta test, no? Mi ta bisa hasta bo por cumpra, hiba cas warda. Mañana ta otro dia ke bo tin, bo tin pa keinta. Y nos a encurasha nan tambe pa haci diferente portion. Ke men si bo kier kumpra un grandi pasobra bo ke share ku tres hende of bo just kumpra un chikito pa bo mes pa bo bai pa e next truck tambe por. Esei mi kier a puntra bo, pasobra hopi biaha hende ke manera un taste tambe, un un pida chikito manera un un test. Si. Ta bai tin e posibilidat? Esei idea di e portions, ku nos ta bai hunga ku e portions ku bo por hasi e portion chikito. Osea, na mi purba un tiki, por ehempel, mi duna un ehempel, na mi purba un tiki di ayaka, na mi purba un tiki di ham, ok mi gusta e, na mi por ehempel e combo. Ya. Ke esei tambe ta hasi attractive, no? Ami mi mes ku mi familia nos ta traha manera un team. Un ta bai un truck, otro bai otro un truck, ta pidi un grandi, enton despues nos ta meet up den e memey, nos ta traha manera un food court unda tin mesa pa sinta, bo por come einan, pero e idea ta ku bo ta kana rond, ku bo ta kuminda, ku bo ta papia ku diferente hende. I bo sa ki ta great, prome biaha bo ta haya of e ta bo ta haya tur ora pa aña, ku bo tin diesinco Food truck stands nan tambe di cuminda pareu. Bo no di bay aki, bay aya, tur ta eynan. Hasta di dessert, ke men bo ta spar placa. Ami ta bo shona un tips, ami lo haci, bo ta check un maleta, esun cu bo ta lastra, bay cu e maleta. Ora bo laga, bo ta stapel nan boy otro esnan aki, bo ta hiba cas. Bo ta come nan y hiba cas. Bo no di carga nan, bo ta cu e maleta. Asina mes, asina mes. Amo pensa di biaha, paso di berdad. Prepared. E ta prome bia, di un bes pa aña bo ta haci tur e trucknan Un bes pa biaha. En anto bo por carga nan puntra hende tambe. Nos ta bira nos mes un food critic. Cua bo gusta mas, cua bo ta haya cu tin e best portion. Exactly. Anto bo por pone un tiki di tur cos. Tambe nos tin stands di drinks, craft beers no lo tin tambe cu ta algo special pa bo pair cune. Lo tin un wine bar. Pero tambe nos tin e organics drinks. Nos tin manera Redmond cu ta traha flor di hibiscus y e ta traha sage cu lime. Cosnan cu ta very tipis di Caribe. Tambe bo por un fresh juice einan. Nos a purba poco dia aki esun di tamarijn atrobe nos a purba ta tin pichi aki dena nos a purba varios full natural organic frutanan por ehempel di Aruba E granadapel ku nan ta traha juice kuné, pero nan ta meskl'é no, el a muchu, homber, ku e ta bon man, hopi bon i saludabel. Ya, ke men e ta un FNB, un nochi di FNB kompleto. Ana Maria, dal e invitation di awo ki kaba, no no lubida, no te weekend ki, e next weekend. Next weekend, bo por check nos na e Facebook, nos tin un event page awoki, mi ta kere i nos a post nan konstantemente tur e vendors ku ta einan, kua trucks ta einan, ke men si bo por bai back bo por check. Ta djasabra juli 27 na San Nicolas, seis ora di tardi. Bo por bin, bin cu bo chair tambe si bo kier despues sinta bo mes, trece bo familia. Bo por bin cu bo mes un stoel? Absolutely, e ta family friendly, bo por bin cu bo stoel y chair y abo crea bo bo mes un little restaurant Bo atmosfeer. Bin cu bo tent, bo ta campa di bia, di seis or te. E maleta y e tent. Claro, y bo ta keda nan di seis or te, bo ta come, wara barica sak. Bo ta bai p'e next. P'e dessert enton despues bai Maria, sosega. Mi kere bo tin basta ora ke men bo bo por come basta rato. Asina mes, si. I atrobe e idea ta pa famianan conoce, of mihor dicho, conoce e style kinan si nunca bo no a bai di e food trucknan, e ambiente familiar ku ta bai tin animacion, music, atrobe e idea ta pa chill un rato, relax. Muchanan ta ku vakansi, muchanan por hunga, bo por wak i kombersá trankilo, un anochi diferente, no? I atrobe e ambiente ta hacia dushi enan. Sí, absolutamente. Absolutamente. Maria, hopi danki pa kompañá nos, nos ta hopi agradesido pasobra abo semper ora bo ta den kas ku nos, mi sa ku ta kos bon bo tin pa nos. Danki, Xiomara. Danki pa e apoyo semper. Nos semper sa apoyá tur, bo sa, entrepreneursnan, grandi, chikito, eventsnan, tur Mi ta apoyá tur loke ta di Aruba y tur loke nos me por yuda otro con e ta mas cu bon bini. Danki nau Maria. Danki. See you next week. Ok un por laga. Mi ta den djeka, mi ta bai haci un ayuno di awoki te pa e otro weekend. Pa mi wanta e stoma bon prepar'é pa e ora nos por Pinko e stretchy pants. Un dia di chicho no, no bisa Rene nada, un dia di chicho. Pero manera boso nan sa e evento aki ta primintí di bira evento grandi aki na Aruba. Pa ora aki e bon conseha aki rato Nos tin Pastor Marcel Baloncha ta hunto cu nos. Nan ta bay tin diferente actividad con pa yuda nos muchanan den back to school, famianan. Tur esaki ti conta boso di dje. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Nos ta den e parti final di otro edicion di Nos Mainta. Nos ta djarason keto bai y contento di por saludao. Si bas y aña masha pabien. Spero cu bo gosa di aki feliz y contento den compania di bo esan mas keri rond di bo y cora tur hende duna bo un handshake. Hunto cu mi mi tin Marcel Balochuk. Marcel con ta? Bon danki Ivan. Bon. Contento di wak bo otro vez pa nos por combersa un rato riba un punto hopi importante. Despues di cuatro aña ta haciendo e evento aki, ta oportunidad atrobe di haci esaki. Y Marcel ta bay conta nos tur de con nos ta papiando. Ok. E aña aki nos ta, laga nos bisa nos ta celebra nos di cuater aña di nos clothes donation. Tur aña prome cu scol habri e ultimo luna di juli nos ta duna paña nobo y usa especialmente pa muchanan di scol pa asina duna e un aporte na e mayornan, un forsa pa nan por pasa prome cerca nos y despues loke falta nan por sigui busca. Naturalmente ta yuda exactamente loke cu nos, awe por cierto nos a habri programa pa duna un tiki bosa concientisacion di con nos ta gasta nos placa, con nos tin cu bira e florin un par di biaha, cos di bida ta caro. Tin hopi kosnan ku nos por hasi na kas òf den nos kartera mes pa pa asina ki no gasta por nada. Sí, bo sa, anto bo por tum'é komo un joke. Un florin tin dos banda, pero a yega tempu ku nos suponé kore riba su rant. Laga e kore tiki, wak unda ta bai kai. Nos tin ku kore riba su rant, pasobra nos tin wak kon nos ta huz'é pa asina e yega. Anto nos, pa nos ta un placer di por cooperá cu tur hende, pasobra e Palabra di Dios ta bisa, Tin mas bendicion den duna cu ricibí. Anto dor di esey tambe nos ke encurashá e hobennan y bisa nan, Hoben, si bo bai scol cu un jeans y e ta den bon condicion, yega cerca nos y bo por trecé I nos por duna un persona ku tin nèt mester di un asina. Jeans ta algo ku ta bai hopi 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 largo kuné, pero mi ta sigur manera ku bo ta bisa tin nos hobennan ku ta bisa ok mi a bai un aña skol ku e jeans aki, mi no kere mas, mi ta pone un banda den kashi. Sí, mi ta mi ta gust'é mas. Òf mi mi mayor a regalá mi un otro marka di Keds Anto esei ta bon bon, pero mi no ta bistié mas pasobra awor mi ke bisti e modèl nobo ei. Wèl, mi ke bisa bo ku e modèl bieu ku bo tin, tin un otro ku mester dje. Osea, a yega tempu pa nos pone orguyo un banda i kuminsá wak e realidat i e nesesidat ku bèrdat ta eksistí. Pasobra tin un nesesidat den pueblo, hende no ta papi'é, pero bo ta mir'é i si bo papia ku hende bo ta bai sinti e nesesidat ku tin. E ta un punto hopi importante loke bo ta bisa, Marcel, e orguyo. Abo ku ta den e área aki ku ta mira i ta mira tur e kosnan ki pasa, bo ta not'é? Sí, e t'ei, e t'ei. Tin hende ku nan nan ta kana huntu ku bo, nan tin mester, pero si bo no papia ku nan, bo no ta bai sa. Bo bisa kla, tin bia nan ta pasa asta nesesidat di kuminda, pero nan nan no ke papia. Awor, nos no por yuda tur hende. Pero caminda nos por yuda, nos por yuda. P'esey nos Donation Clothes Drive ta otro siman djasabra, hunto cu nos Flea Market y nos Food Sale tambe. Nos tin bay tin tremendo pisca hasá, crioyo. Bo laga mi chance yega eynan me, pasobra bo me cuminsa mencion'é, pasobra esey ta un hopi nice. Si, cu nos tin funchi, nos tin aros moro. Men esey solamente pa dieshete cincuenta. Pasobra un ta tur kos ku nos ke yuda kuné nos ta haña. Tin kosnan ku nos tin ku kumpra tambe i duna hende. Ta p'esei nos ta bende kuminda. Ke men loke nos no haña, nos ta bende kuminda i e fondo nos ta kumpra por ehèmpel un tas di skol, algu ku no a wòrdu duná. Pasobra nos tin testimonio grandi di un hóben ku tabata studia Na Hulanda, anto era bin ku su tata. Tabata manera un dos ora i merdia era bin ku su tata riba Cuanto tempo pasá djasabri. esei tata? E E promé tabata bia? dos aña pasá. Dos aña pasá, E ok. hóben ei ke a drenta era bin ku e e paña ke era bai su anochi di prom den dje, bai tuma su diploma, era bin kuné, un flus nèchi. Mi di kuné, Kiko bo ta hasi, meneer? No, m'a bin, m'a bin dun'e. Era dun'é, era duna jeans, era duna kamis, era duna polo shirt. Despues era saka un calculator ku ta kosta un poko sèn, anto era bisa mi, mi ta papia ku bo di un calculator ku ta kosta over di sinku shen florin, Ok, anto sí, era esei bisa e mi, calculatornan ku mi ke skolnan. duna un mucha, meneer ta duna na un mucha pa mi ku ta bai tal i tal skol i ku no tin. Despues den tresor a presenta un mucha muhé. Anto a bis'é, Ki bo tin mester? Kuminsá piki. Kuminsá piki loke bo tin mester. E pasa na mesa, yena bo tas. Era lora, era bin akinan, era para na e mesa, e di ku mi, Meneer, mi por haña e calculator ei? Kuantu meneer ta pidi p'e? Mi di, Jufrou, e no ta E no ta na benta, e ta pa duna. Wow. E mucha tuma e calculator, era bai cune y despues era bin duna testimonio cu e a caba scol. Ke men di mi ke encurasha hobennan, si bo tin algo cu bo sa cu bo no ta usa, nos ta cuminsa fe djaluna awor, djaluna awor shetor di anochi, djaluna, djamars, djarason, djabierna, tuma artíkulonan pa duna otro hende. Ta importante esaki sí pa nos bisa, no no paso sea un tiki mas humilde, duna artíkulonan ku tin ku tin ku tin un balor ainda. No trese konan ku ya ta ku no por usa Di mas. bèrdat di bèrdat nos ta hasi un screening kiko nos por duna hende, kiko nos por duna hende, pasobra tin bia tin hende ta trese kos ku mester bai dòmp. Ta bisa e manera e ta. E kos ei ta dòm bo tin ku be un paña ku bo sa ku ta kibrá, un paña ku bo sa ku bo ta manchá, paña shushi, tur esei bo ta haña. Anto bo no por duna hende un kos asina. Pasobra e Palabra di Dios ta bisa un bia mas, Stima bo próhimo manera bo mes. Loke bo no ke pa hende hasi ku bo, no hasi ku hende. Si bo ta duna, duna algu bon, duna algu ku por wòrdu usá i algu ku sigur sigur hende lo bai apresiá. P'esei tambe nos ta enkurashá tur hende ku kier duna, nos a bisa e dianan, nos ta na Iglesia Pentekostal di Aruba, situá dilanti Makro na San Nicolas, den edifisio di Ibero High School, einan nos ta. Pero tur esnan ku ta gusta kome krioyo, prepará pasobra djasabra dia 27 Bo boca ta bay core awa. Eso. Mi ta kere e e holó so ta ta yama hende. Kisas den e ultimo minuutnan aki, e ultimo minuut ku nos tin pa kombersá, pa por duna un tiki kurashi na hendenan ku ta sinti un tiki intimidá ku nan. No bo sa, mi tin, mi no ke, bèrgwensa, e palabra korekto ta bèrgwensa pa bay asina. Okey, no, mi ke duna kurashi. No tene bèrgwensa, ku no tin, no tin sakamenti potrèt, no tin hasimenti show, nos no ta buskando fama, ta dis nos ke yuda Bin ku bo tas. Bin ku bo tas i den un trankilidat bo ta pasa i rekohé loke bo tin mester segun bo nesesidat. Ya, no ta importá pasobra ta bai tin paña pa hende grandi, ta bai tin pa mucha, pa pa teenager i espesialmente paña pa baby tambe. Paña pa baby. Ke men di nos ta bai tin un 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 surtido basta grandi i nos ta konfia Dios ku sapatunan tambe lo yega seka, pasobra nos a yega di haña bon sapatunan, entre otro safety shoe, amen, ku nos por a yuda hende kuné. Asina ta ku mi ta kere ku djasabra awor ta bai ta dia 27, ta bai ta un dia grandi kaminda nos por duna un man, nos ta bolbe invitá tur hende for di shete or di mainta te kuater or di atardi, nos donation close drive, na Iglesia Pentecostal di Aruba den edificio di Ibero High School dilanti di Macro. Si tin si tin hende cu tin, bo sa, nan tin paña, nan Si bo tin tin con nan ke haci paña, pero nan no por yega. mi ke bisa bo cu djabièrnè anochi nos ta na iglesia shetor y mei. Djabièrnè awor anochi, djaluna anochi nos ta e shetor. Djanochi, djamars anochi nos ta ei shetor djanochi, djarason nos ta ei shetor djanochi i djabièrnè nos ta ei shetor No ku djanochi. bos ta bai ne No, buska, buska si. no, nos no ta bai buska. Bo tin, bo tin Bo, manpower pa bo hasi ta bai tresé, anto nos ta, nos ta, nos ta yuda bo kuné. Nos ta bai repartié pa hendenan ku ta den nesesidat. Fantástiko. Pero nos ke invitá ful Aruba pa otro siman 27 di yüli bin un ratu, shete, shete pa tres. Marcel, hopi hopi danki pa Danki, comparti Ivan. esaki manera semper. E ta a bai ta un exito, exito atrobe y vooral e parti cuminda cu hende ta gusta masha y loke bo cumpra e placa ta bai bek manera cu Marcel a bisa na hobennan of na cos, articulonan cu ainda e mucha of e persona cu a bin busca no a haya. Ah, Danki sigur, Marcel. sigur. Danki Ivan. Ok. Nos ta bai den un pausa cortico pa asina aki nos bin cu e parti final di otro edicion di nos mainta. Djis nos ta bek cu. Televidente ta los ta modo cortico asina aki. Pero no bay. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kico bo ta pensa, kico lo bo kier mira, kico lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6:30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Manera ku nos a kuminsá, nos ker a yega na e punto final di dispidí di bo di otro edishon di Nos Mainta. Yes, gradisiendo abo ku semper ta ku nos, danki den nos repetishonnan i riba YouTube tambe, Telearuba, bo ta type Telearuba, bo ta haña tur Nos Mainta. Hopi danki pa kompañá nos. Tur kos bon i pasa un dushi djarason i nos ta topa djabièrnè ku otro poder.